Alo watu lai malitai malawati le foi tai malitai au se fun malima minuto te ne le tu la sfolu ya pe ale fa fonga mai ai le tatu proclame le tai au fo malia so mantongo fie tai au le nei o le aso fu le aso sfulu nei o nei foi masino tatu yai tatu fa te ye pe le lo fo malanga le o tatu tapa usi de langi ia ilana pule fa se fua iso to se fu ma so mantu wola le o fa ye o tatu te filo ai tatu te mafuta le nei tai au Pole nei fo ia so manaia ua tapena ina le tua mo tātou, fa wa wai o tātou tiute mo tātou ngā ruenga. Ia, wa mai atu fole au nanga ma tautua le fionga le sunga leo ia tawai medi fa pe fole le fionga ngan malmana na tosa vai lua mal pakalame le maadua le tai au, tala lo ie fo i tātou fasalaunga pe ona iele nei tai au fau. O le pakalame le Fiafia Mai le fo i tātou fatasi le mtanga nei vai yaso ma tātonunga, i le lofa ma le anga le leio le tātou ma taisi le langi, ia faia me sili ma faia me au fofongia mo tātou le ngata no fo i mai le malosi e mai se le fa malolonga yo tātou tino le o ma fo no tātou te tapai mo tātou te mafuta le nei tai au fatalo fatua ila le pakalame le Fiafia Mai ia ile au fenga luanga tofi le tua la usa le vi sunga fa fenga inga mo la tu fo tua le ngata fo i leo fionga i patele to mo te sa o la tua vala wina nga luanga le li fa to fo fatalo fa i sunga i fa fenga inga malolo manu malo lango long suar nga luenga le li so se fata fai taulanga Fiafia po kalame Fiafia Mai fa filo yatu to nei tai au se mai tatu fatalo fa nei tai au ia i nei tamam tira ma tu ma futu mai foi mo to malawa malo se fo moria malo fa lang mata fa nei tai au fo nei tamam tira ma tu ma futu mai mo to tanga ma tu mo tanga ngase le fo fata si mai la to nei tai au vi ele tai le tu lo nalo fo mo lo na ngalei leo tatu te mafuta le amtanga o le nei vai yaso lo tatu watu lo pena fo mafuta mai dunga tatu proclame pe la bana te ba wa mai tau tuba la ranga Fiafia Mai fa fe yatu o tole nei tai au ma tango fi o le nei yaso nga fua aso mana ile ma fana Mar swing o le tau pe ona ye tatu pe o vai yatu amanta no mai tau ma fana o Fiafia fo ila tau e fefe le malulu pe ona ye ia papa i tima seve so se tima seve moni para ia ma lo le usu nei tai au le fo wa se ba sa le sunga fa fenga ya au pau te to luina tatu watu a mesel tatu fa marstino mole nei ya sunga fu tala fa pasta malo se fu la nei tai fo tala fa te tia malo se fu mo malo lange malo fo le usu vi ele lo fa malanga le tua le o mai fa tu lima fa talo fa le nu ia fa talo fa tu so pelo Yesu Kristo malo pa i o tatu nu nei tai fo te tia ile lo fa malanga le tua o tatu au dia se sia so fa popo ya solo so fu ma so manto ola Vieleli lo na lo fumo na ngale man da ia songa fu sori mangiru weekend lo songa fu fenga pe ia tu sa ta mo fana mai le weekend to wa e ma fu e na mir tim fa su su el funga ele ia me se de mo el swa vai wa le ngi se vai ia lo wingo le se fa mo ia wa le ngu fu u fa kiu e pe ia ka ko ngo isala et o fia ai fa kiu me uling me ai o foi vole se vai fai que o ia mo se me vole se me fei moi si dia i kupiko ko foi ai ku ia fa tai le tu lo ia timu lo ia il malulu e foi ma fan o winga e ka ku un me uma o ka ke o se mes kasi e pe ia foi ole fa malo stero te tia o tala le tu e lu men so vai Yesu o fa malo longa malo upo le tu o upo le ola ia mal fa malo longa Ini va pengar aku Yesu mai ka kanga lole Yesu aku el ka mai. Fa malolo, pa pena foi la ta to por kalame le fai. O emlo se fu malolo ina nai lo lima. Ngaya o el fa malolo ngale tu. Pela volta fa lo langi le tema mo ta por kalame pasta ni cha yao. Tono lo fale. Ta vale. Me foi Samoa le tasi ono. Tesimaltas. Fa ta lo fa lo uso le Samoa. La fa no ngman maketi ia. Ia le li in le ta fo. Fele que uso fa o pe o papa. Ia. O que uso fa o. Uso fa. O ia. Fia. Papa. Uso fa ngo. Que miel fa ngo papa. Foi que miel fia. Ta ala le maru masang. Me o papa do ko kusa kaluang fa malu skadi ngal fa ngo me. Mele ku. Ia nga o le linga san nga kilo. Kalo fa. Kalsia ai vakuro fa fa unha avasa foi dia. Ia wala la alu foi ia esan Australia. Ya no winga o Fiafia. E volo ko ma papai cosa. Kapenga ko male ako papai cosa. Patala fati nei tapa anga le mafuta mai fiti.
Le mafuta mai la tōna nei tai au I suli tui taupe. Whatalo watu tātu pakala nei tai au. So whawhitia kula pola venaka naka levu. Whatalo whanga mātou whiti nei tai au. Anei. Tapa angale mafuta mai whea Good morning, Toto SK Tam. Middle of the night, Monday early morning from Europa. Siamani. Le vatasi mai nisi o tapa anga le tai au. Nisi. E vatalo foi la uso la fa me falong mai o Japan. Le tai au. Konnichiwa. Tatalo fatia o to ni tai au. Vatalo foi la uso ye fonga mai Samoa. Tuila mamanu. Talo fatu swaf pelo Yesu Kristo malor so fu malor langema mana ia afa pe na ia foi afa pe na e ne o le fele na ia sauto wale se Maria join matatu famastino vai Maria ore uma na to sami e ta tolo awa eu sei lo fak o solfak unungal sol vali saulo le fa famalostino ai kelo aruka famal singole la ka famal ko le fa ngo fo singole la ika wa ngo fo la ka ko le la okay se va ko ngo fo sungal fa fengai se ka ko ya le la ka ko ngo fo le ai da sek ka ko la le ko la le ya vai vai e fa ngo fo e ke ai e ku lunga ngo fo lalo manga Alura ka ku fo saungi halu aparengi len ko ke poses oi ngak sau fa ngak ke ai saungi luma kas lua pa lima ongo tik valu iba fulu lunga kas lua olu pa lima ongo tik valu iba fulu lunga kas Dua, gol, fa, lima, ongo, tik, balu, iba, sulu, kafa, kas, dua, gol, fa, lima, ongo, tik, balu, iba, sulu, kas, dua, gol, tatou matua ia vai mai, ongo, tik, balu, iba, sulu, tatou matua vai mai, vai tatou, kali follow ni makan kos lima lesing kos orang balik lima kuat tua le lima lesing lima balik lima kulunga eu amosa para ngolongatu foi lalo nei mercado kulunga alô foi lalo kulunga mo foi kulunga Mupulalo mufua lunga Mupulalo esa fa ilalo lunga ya kali ora eso ofo la ya fa lo como ofo olu va be vai un fa be o kafa gas dua gol fa lim tik val iba full ya vai gas dua gol fa lima ya le siku vale gas dua, gol, pa, lima, asal, posole lunga, ras, dua, famingoi batato estaria famingoi vai, dua, goi mai ni, pa, Amerika, gas, dua, gol, sau ngai lunga, lima, saugi, alu kako, gofo sau lunga gofo, aluma, ready, go, gas, dua, gol, pa, on, tik, val, lima, gas, dua, gol, pa, Argentino, on, tik, val, iba, full, gas, dua, gol, pa, lim, on, tik, val, iba, full, sisi lunga vai, tau lunga, aku lalu lima, go, gas, dua, gol, si Maria, lima, on, tik, val, Alessi che full, gas, lua, gol, tu vai sini, lima, on, quati tamati, alô, iba, full, gas, lua, gol, pa, Argentino, ayoi, val, iba, full, kau le alu lunga vai la sa, ova kasi po vinga kau vai, uva be lunga lima kau,
Kangol vai. Gas. Ready, go. Gas. Lua. Kolu. Pa. Lima. Ongo. Tik. Walu. Iwa. Fulu. Gas. Lua. Kolu. Pa. Lima. Ongo. Tik. Walu. Iwa. Fulu. Gas. Lua. Kolu. Pa. Lima. Ongo. Tik. Walu. Iwa. Fulu. Ya, mahawai kong. Ala kau mole. Ya. Alu au kafa. Pai lo mangava le kuri. Ready, uwa peu lima. Au kafa, ready, go. Gas, lua, kol, pa, lima, ongo, tik, walu, iwa, fulu, gas, lua, kol, pa, lima, ongo, tik, walu, iwa, fulu, gas, lua, kol, pa, lima, ongo, tik, walu, iwa, fulu. Ya, ya kangola ia lea. Vai lo vai ang kam kau, sau lunga lo lima kam kau au kafa fai lo mangava, ready? Go. Gas, lua, kol, coba tua ya lima ni. Ongo, tik, walu, iwa, fulu, gas, lua, kol, pa, lima, ongo, tik, walu, iwa, fulu. Ya. Makanya le aingal fas melolongaf. Ya. Balos. Ya, fai vai ka ngavale. Ready? Go. Gas, lua, kol, pa, lima, ongo, tik, walu, iwa, fulu, gas, lua, kol, pa, lima, ongo, tik, walu, iwa, fulu. Sek. Ya ufa gas. Sau lunga. Inga ngau fu ngale luma lo humu. Sau lunga vai. Ready? Go. Gas, lua, kol, pa, lima, ongo, tik, walu, iwa, fulu, gas, lua, kol, pa, lima, ongo, tik, walu, iwa, fulu. Wah. Ya, apa estilo safai esta mama tua leo dia. Esta mama tua leo dia posala le para kamakua. Ya, kama kuwa peu lima, vai. Ya, koso vai ya oi, ai alu lupa lukuri. Koso kafia. Ready, go. Gas, koso lua. Koso vai badia ta matua lima. Ongo, tik, walu, iwa, fulu, gas, lua, kol, pa, lima, ongo, tik, walu, iwa, fulu. Ya. Câu đều vai. Ya, phản. Avali. Ready, go. Gas, lua. Kol, pa, lima, ongo, tik, walu, iwa, fulu, gas, lua, kol, pa, lima, ongo, tik, walu, iwa, fulu. Tauan ayo tino tato taman sina. Awan. Ya, ufa peu vai luma, kongi luma. Tauan le ayo tino. Ya, sau vai. Ya. Alu au kafa sau luma, kongi. Ready, go. Gas, lua, kol, kafa. Sampai ini nunggu fola lo ai. Lima. Fai lo kama stino. Ongo. Fik. Aya. Walu. Apa pe wa iwa. Lalu wa pe va sela. Fulu. Singal ngal mangaba. Gas. Singal ngal mangaba. Lua. Yo. Kolu. Ai. Fa. Ke ngau ke ai. Lima. Ya ka sala fo ai. Fik. Ye pia ke lo kol ka mi ma ya sala ngal ai. Iwa. Fulu. Ya, wala. Aya, mangaya. Ya. Mawe kong, mawe fafo. Ulunga. Ukodalo gas. Tu mari lunga. Lua. Ke sela fo ya lunga. Kolu. Ya sa fa lalu. Fa. Mato matua ya fa singe se atu ya. Ongo. Lalu. Fiku. Walu. Iwa. Lalu. Fulu. Lunga. Gas. Lua. Lalu. Kolu. Lunga. Fa. Lima. Lalu. Ongo. Fiku. Lunga. Walu. Lalu. Iwa. Lunga. Fulu yang ukodalo. Lalu. Iya. Wala. Kau ile Ya. Follow si press. Shoulder press. Ready. Go. Gas. Lua. Kol. Pa. Lima. Ong. Tik. Walu. Iwa. Fulu. Gas. Lua. Kol. Pa. Lima. Ong. Tik. Walu. Iwa. Fulu. Ya. Ya. Kamu kasih lalu.
Lalu vai. Si lungal vai. Ready. Kas. Lungal vai tong tag. Gol. Pa. Lim. Ong. Tag. Fik. Van. Vale. Iba. Full. Tag. Kas. Lua. Vale. Gol. Pa. Tag. Lim. Vale. Ong. Fik. Tag. Van. Iba. Vale. Full. Kas. Tag. Lua. Gol. Vale. Pa. Lim. Tag. Ong. Vale. Fik. Van. Ai, Iba. Full. Iya. Walai. Wah. Ai, si lungal vai malima. Ready. Umalolea. Aka se pamastiu. Ready. Go. Kas. Lak Lua. ya. Gol. Pa. Lim. Ong. Lo. Fik. Van. Ngaya. Iba. Ya. Full. Si sekia pa ko pese Iba. Valu. Ong. Lima. Fa. Gol. Lua. Kas. Wah. Mawe kong. Ya. Kurele lu. Kurunga. Ya. Kakola sila. Lunga. Kurol kako pese. Kurunga. Ready, go. Kas. Sawadi lunga. La ai lunga le. Gol. Foa. Pa. Lima. La lunga foa. Fiku. Valu. Iba. Fulu. Kas. Lua. Gol. Pa. La lunga foa. La lunga foa. Fiku. Valu. Iba. Fulu. Ya, ngaya. Ya. Salola ia, taungi mai lo. Ya. Alu ka ko pesi. Wah. Asinani ne kuna de mama ye. Mama ye. Si. Hey. Si. Lunga. Dai kita bongai kukure. Lelo lima lunga. Kukure. Ayo, ya, makayo chilo. Sabangai tarabat na pe. Ngirani ka panir ko mo ang ale. Imari de. Lalo. La. Ni kamaya. Aja. Sarong kote pongayo. Lua. Dai kita bongai kukure. Sina kukure. Tau. Yo chilo, ayo. Sabangai tarabat na pe. Ngirani ka panir ko mo ang ale. Imari de. Halo. Kamaya. Oh. Sinatawa. Tawa si. Tawa. Sinakona. Sinanimsa. Sinakona. Nimsa si. Tawa. Iraki kweterunga. Luma. Iraki sigatuang tietay naine. Luy. Luy. Iraki sound Luy. maya. Iraki sigatuang sound naine. Lanatin na no. Semani ngalay sa maninga. Ni kamaya. Iraki kweterunga. Iraki sigatuang tietay naine. Luy. Iraki sound money. Iraki sigatuang sound naine. Lanatin na no. Semani ngalay sa maninga. Ni kamaya. Sinatawa. Tawa si. Tawa. Sinakona. Sinanimsa. Sinakona. Nimsa si. Tawa. Kua. Araya, siroya, noa, asoa, yoya, nakunano, nakuheta, ne. Yoya, na. Yoya, ne. Maye, ne. No. Sinatawa. Tawa si. Tawa. Sinakona. Sinanimsa. Sinakona. Nimsa si. Tawa. Iya, malo, bangaya. Ay mo bangaya. Ayoy. Ayoy, ya chino le sebe. Ya, tawgi.
Solunga malalo fai au fiki de awa e ke kia fule ele au fai kiu e poku e fai tori tua me makoe lele lo masari va va kai I mako fika e o sole mea e va asa afu e pua au e bule ali kama ale lo o makua ia ia le fai onga ka faka mamatu a au fika fo ya kenger makua on fire le ai se malolo ga ole si va fa a solo a koa fa la lo mai le toto fai mai la lue ole o malalo la lo mai la ia ku mai lo lima se I va abadonu mai ka fika bono mai lo lima se I va abadonu mai ka fika badonu au fika sunga sunga badonu au fika sole sole badonu au fika sunga sunga badonu au fika sole sole badonu au fika sunga sunga badonu au fika sole sole badonu au fika sunga sunga badonu au fika sole sole badonu au fika sunga sunga badonu au fika sole sole badonu au fika sunga sunga badonu au fika sole sole badonu au fika sunga sunga badonu au fika sole sole badonu au fika sunga sunga badonu au fika sole sole Aia. Yo, seki. Pa kong wa. Shake my love, she vai finally shake. Gang all capi se fast nee. Eka dum dum here, eka dum dum there, eka lava everywhere. Shake my love, she vai finally shake. Gang all capi se fast nee. Eka dum dum here, eka dum dum there, eka lava everywhere. Dum dum here, eka dum dum there, eka lava everywhere. Vai. Ua. Beat, musica e fa che Vamos. si vai urcando che salme. Awa e pum pum here, awa e pum pum there, e ka pum fa everywhere. Luma. Beat, musica e fa che Tango yai. si vai urcando che salme. Aia. Aia. Awa e pum pum here, awa e pum pum there, e ka pum fa everywhere. Awa e pum pum here, awa e pum pum there, e ka pum fa Ai, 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 ai. everywhere. Vai. Đâu mày lâu sắp xe mà quay lâu. Sa sa mày ao mu vai ao le tuo. Eka here, eka there, eka fa everywhere. Đâu mày lâu sắp xe mà quay lâu. Sa sa mày ao mu vai ao le tuo. Eka here, eka there, eka fa everywhere. Eka here, eka there, eka fa everywhere. Aia. Aia. Rồi, đúng rồi. Ui, đùa. Everywhere.
lunga we fai ufika. Ole pole wa manaya tu e piala tu I fai sekila kufika. Oya mawe umale poka sisiva. Lima ilunga lima ilala lo mai molo tangata. Faunga mai ole pese aya wale shole teine. Si balaba oi la panga lo tele o mata mata fali mai la yo tanga pea o ele facia. O soy luma, o soy tua, to eu soy luma. Oh yeah. Se eu sou mai lunga, ma fata mi lo fai mai o tanga lue lue mai lo utino. Se eu sou mai lunga, ma fata mi lo fai mai o tanga lue lue mai lo utino. Fai o tanga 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 tanga. Fai o tanga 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 tanga. Pao maiole DJ, ua paku maiole musica, wasa ole afuma naia le fama lo city no. Si va mai a le fa vai fa lusi lusi mai le po, lalo mai lue lue mai magaia magaia. Se wale kukue, si va mai fa un ale bese, mamma ole meanga, au mai ai le faili. Ei, pau. Ale olengo fauma, agi wa e fali, alu ai lo ai le fale le lava le si va so ai male via ai. O soy luma, o soy tua, to eu soy luma, oh yeah. Se eu sou mai lunga, ma fata mi lo fai mai o tanga lue lue mai lo utino. Se eu sou mai lunga, ma fata mi lo fai mai o tanga lue lue mai lo utino. Fai o tanga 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 tanga. Fai o tanga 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 tanga. Se eu sou mai lunga, ma fata mi lo fai mai o tanga lue lue mai lo utino. Se eu sou mai lunga, ma fata mi lo fai mai o tanga lue lue mai lo utino. Fai o tanga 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 tanga. Fai o tanga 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 tanga. Down. Iya bang aya. Ayo, ya chico. Tu mata to lungas vali tu as vali lunga sa o famlo ai fa se pa o forin san fa usale ula lule lum si va mama e povi ai mia mai treka. Tu mata to lungas vali tu as vali lunga fa sa o famlo ai fa se pa o forin san fa usale ula lule lum si va mama e povi ai mia mai treka. Veula fasa lu emos musa si va al Samoa e fiti ti fat pisang mali e tau tuma si va fai pupa so al mea ai vai smel ma yo so som tu veula fasa lu emos musa si va al Samoa e fiti ti fat pisang mali e tau tuma si va fai pupa so al mea ai vai smel ma wa Happy hour me I sally my
Fangan mei ai ka kuar koi. Tunga. Peste vai passar io le mo te la fatabilità mirmelo. Ai ti di mole fu tal fu vai scagliare fa fu. Fangan mei ai ka kuar koi. Mangaia. Iyo. Kau are fa ngoi. Kau. Casisiva. Y de música. Fiafia. Due balon. Due balon. Nueva al bay. Lalo. Kui la luma. Lui, lalo. Chau. Lui. Lui, mulmuli ngala sokwa. Here. Ria, mami. Hui. Ria. Chau. Lali. Lalo, hong. Lalo, Lui. Aia. Ja, best bulbul pasta. Ja, nella fai pasta kagad pa sila. DJ Suar! DJ
Rossi. Lunga. Lunga. Samba, samba, samba. Pula samba. Samba, samba. Samba, samba. Kango. Hui. Hui. Heia, hihi. Heia. Kalau pakai saya Viane, halo Fatu Prana. Brother. Oi. Mafuta mai mata mai ya lisa uso, halo Fatu. Uso, alo fatu. Kai woi man viale. Ni ko fanga ko inga. Hihi. Oso. Heia, Oso. Ya. Nisi le tua lo manumalo Jehovah Rapha fa fetai wa malo Ako yo ko au. Pai wai malolo. Sau. etele tua Jehovah Saloma le tua lo Sau kongu. Jehovah Nisi Oso. le tua lo Echima. Ya. Jehovah Rapha fa fetai wa malo Oso. Ya. Ya. Oso lunga. Ya, alalo. God bless. Alo, bangaya se le manga I orang ikai au. Oka. Sui foi de langona la tu tino. Ya foi. Wa fa fu foi de kingo la ko, ya wa ka fu de so fu ya. O kala so, ui o la so fuangi. O kala so lu. Wa ka fu de so fu ya wa kang mai fu longo la so la tu. Iyo. Bangaya fa ya via le. Ya le. Tei le tua. Mai fa ya le tua le. Ba ngai tau ona tatu tiro ya wal tu sino se fu malo roina pasta. Ai foi o fatu te te lam tanga le fe el sumpo. E lua men sa wa Yesu. O fa malolonga. Mal upo tala le. E. E tupu na tala mi to. Ai malolol tino tanga te lo fe va venga o le tu. Wai, o le fa malolonga Yesu sa we le yalu ele fe lu Yesu ai la kula kolka le pide a lu Yesu. Dei e fungal venga Yesu no fa ye. Eu foi lá tawaso o tangata mai supa o tangata mai. Ngal wenga fai. Eu foi lá tangata le ke kilo ko em na mir so son exercise. Ola ba lo sitino au fai si la po. Yo le ngala ngal po kala mele tete. Tau longolongo mo wel mele. Le si vai nga silon tau o le fia le lei lo tama fau tu na ile lei e a le ngata fo ilea o lo tino ma wole malo o le telefo ina mi fai ai o le tau fo ina tono lo ai nga mo si manga so fo malo ai me sia tatu tama malo tama about the maya le fingerman ia artinaino fo fai fatu ai artama eu so le mai tupe e mai falawa ma mai tono fale a fale kongula tama wala a po altino a matanga a un kale usu a matanga fa pa ye tulilo ia fale kongu mal ai Awai, fa ngoi so mai so a pelo pule leila nga wol pising sia ma ko mele si leila lu malo lo ma e pelo fale ai so me se stanga ta ona wole tawi foi wala portino io wole mfanga lu uso fanga lu wole mfanga nga yoi eu foi lá me lo tu o excuse so foi me yo la mai o foi me excuse tono tala le fa tu ngata fo ile tino wa fa ku ko foi la mal fanga ya mal tina la ai e mo lo menga wa vesi ya Yesu
Yeah. Pane fa mal sa o le a watu ta fa ringa le sunga fa fenga. Se mo tata fo ringa petani. Ia na to tali mo ile fa mai el tatu sumpa mo tatu watu ni chao. Ya to tele ta pa anga ia mafuta mai le ngate Samoa. Ia I funa I la tu ia lo mafuta mai na I fea Britania. Toto jam lo mafuta mai ia lo fusi malo longa family lo fatu amana. Ia to usu fo chao. Ia vai lo langa. We sauni to usu. Yo. Ta wor fel Famalostin. Lan fai lang Famalostin. O nga fia maulon malo se ko usu elisiaso. Na ia. Ia. Le ia la tali mai tatu faringa. Hi everyone! New Zealand's 2026 general election is coming soon. And this time it's different. You now need to enrol before voting starts. We're out telling everyone, aren't we, pup? Remember, if you want to vote, you need to enrol first. Do it by 25 October at vote.nz. If you're already enrolled, you'll receive a pack from us soon. Just open it up, check your details are correct, and you're good to go. Brought to you by the Electoral Commission. Oso. Son, fe o kausinga iau makari I la manga iau lau ka vali fou. Aboi amu so. Bag. On Enterprise Motor Group man ka. Wa uso yai kaya wangi. Le yang whakamoe dau whainga duenga. Ai o akure a Fiafia wa show lau ka mai lunga lau ala. Pa wa koinga ka vale. Piki apu SUV, van. So koinga ka vale ha. O fe faltava. O le lima ongo fiku Great South Road man kau. Pe vile le over se lau lima o dua kodfa. Enterprise Motor Group Manukau. Sa ili, fili, ma ave loa lau taavali. E whaingo whielo o langa, pe a le leilau wha Beritania. O talai na neia wanoa e teles talai I le Dynaspeak, moa o onga wha Beritania. A onga fua e ono fumau I New Zealand, pe si tiseni New Zealand foi. O le a amatalia wasenga I le aso lua fito Julai. A whai e te au Maui Hamilton, Palmerston North, Lower Hutt, wha Wellington. E tala whia ngai le Dynaspeak, e wsosoani mo oi. Wili mai loa le oiwa, lua lima, ono fitu whātasi, lua lima, ono fitu whātasi, betana I ane I le upenga te whailangi. Info Dynaspeak at twoa.ac.nz. In this update, National's making it clear what taxes it won't increase while giving little away on what it might raise. The party's promising to deliver a surplus and rein in spending under its new budget responsibility rules. It's also ruled out higher taxes on working people, leaving the door open to other tax increases. National leader Chris Luxon says they're looking at fuel, excise and bed taxes. Sure as hell what we're not doing is going off bananas on a wealth tax or a capital gains tax, which will just absolutely wreck the economy. Meanwhile, the Prime Minister says councils have now run out of time to put forward proposals to merge. The government had given city and district councils until yesterday to pitch plans to create larger unitary councils that would replace existing local and regional councils. Councils that haven't provided a viable plan will have a plan imposed upon them under a so-called backstop process. Chris Luxon says officials are now working through the proposals that they've received. Otherwise, when the RMA legislation comes into law, which will be this month, will be the new RMA system, that will be where the backstop will be kicked in from there. Approved plans are due to be signed off next year and take effect after local elections in 2028. The government's rolling out solar panels to 500 schools in a bid to slash power bills and boost energy resilience. The $30 million program announced in this year's budget is expected to save schools around $8,000 a year on power. Jamie Cunningham has more. The first tranche will include 340 schools in the North Island and 157 in the South Island. Education Minister Erica Stanford says these schools face high energy costs, energy insecurity, or are due to replace gas or diesel boilers. She says the savings will help schools keep more money in their budgets. The Greens say their more than $2 billion Marae funding election promise will support critical infrastructure, saying Marae are as crucial as hospitals and schools.
That's news. In sport, 2 more potential debutants have been named in the All Black side to face the Sharks in Durban on Wednesday morning. Coach Dave Rennie has named hooker Bradley Slater and loose forward Samisi Taialoa to come off the bench in a team captained for the first time by Luke Jacobson. I didn't tell either of them that they're in the mix. They just found out when we named the team, and likewise Luke, he didn't realise he was going to captain the side. Scott McLaughlin has finished 7th, Scott Dixon came 14th, and Marcus Armstrong failed to finish the latest IndyCar race in Portland, Oregon. Championship leader Alex Palou won. Yannick Sinner has pulled out of the Cincinnati Tennis Open with a right knee injury, disrupting his preparations for the US Open, which starts on August 30. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Be whaapea fōi. Whaamata e avea le tale I, ma le tale māsani e tau fia I lātou mai le whai o lātou mea māsani ai. E ta tau na lātou e whai suenga o le tale, a ngā I le coughtest.co.nz. Pai le suenga o le tale, ma whai loa le fō mai, coughtest.co.nz. E le ai se tutongi. Whala au talawai, e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Uale wasa I whala belave, uale loa le mea whai, o le friendly loans le aua unaga e whai, mea ma whai. Le tamaitai o Agnes Towers mua o le atau tua mo oi, o walu se lau fitu I vaiva, o le tali o lo wha moi moi. Le friendly loans, mo nono ngā tupe, tuatusi, lo fitu di, Waiparera Avenue, Henderson. O Fiafia Mai whaamomoli Samoa ai omi tele wa asami. O le AR Customs and Freight, o le au nanga la foina whaamomoli le waalele. Air Freight, vili mai alveni le AR Customs and Freight, ili old watasi, tasi valulua, lima tasi fituiva. Old watasi, tasi valulua, lima tasi fituiva. Monisi whaamtalanga, mai inga. Toi tali mo tatu pokala be leite bele tai au leo se mari mal table wati 5 minuto te nei ia leitu la sma tasi tatu tala fotu na ti anto ngana pretaria pe na ma futa mai lunga te tua ba langa si fonga be de Samoa tasri mai tolu amo ia toi tali mo tatu pokala me leite au sunga fa fenga ia mole ole nganga fa ta ia mo fa malo ne yo tatu tangata de fa ta wina ia ole malo se tino e tu na tu ia songa fu mas fa le sunga fa fenga Ia te tia, ia o ngal wenga ia sosoni, pe foi o ngal wenga taulongolongo. E pokalame, ia wang na wef, pai mai fo ila sunga le pai pokalame. E rei kai ku ol pokalame o ngalai anga na tu ina mana te mama tua lai tongo reso. Ia wenga ia nga so stangata. O tangata ia fia mulmul mai. Ia lai ia so fu malolo nei ona au ia ka ko fa malo stin fatasi. Ina ia mo so fu malo ringa pe ango fe ke kia. E le mfinga e fe se me pe ma. Ke mai no. Wa mai foi ngalo. Ke la kulo fo o mea le leo ke kako. E la kulo fo mai ka mai fo mai le mai mo moi. Sa lo ngo fo lo bole ya se fa mo mo. Ia. O le ko sa ili fo a pe fa pe o ba ke la po sa fo met fo mai mo mo ko ko maulunga o suka. Sa lo le ngo fo ko fa ngo o suka. Ele se fo suka. Ia, sa ele fo. Ele fo. Ele fo. Mpa ko reverse le suka. Pe alusi lo tino. Mai ko anga ai me ai palengi. Mai ko anga ai awe ko ing fongu ingwa ingu le lauti. Ki we ki kilo lai ti hepoti. Me maka ingo reverse ese lo le suka. Ai ko le le function o get ni. Awai le asi so ata to le mai pe o fa ko wa la fo mai o kala fo mai. Kalanga. O kalanga fo mai. O fa pe. Al ke mi o sala ko sulu ko kilo ke ki. Ai te tiro ya ka sai momo. Al kala fo mai. O kiri fa pela ngo foi aba o loinga o ka fa loinga a fai fa me o le malu a fi o lenga pa no winga wa warning o le tu e tango ka ngo e ke fa le lo tino a wa ya ngal wenga le tu mo fa pengi o le ngo wa pe nga fa pe o ke fa vai nga fa me al fo mai fa mala o ma fo fa sui lo game plan o la sui lo game plan o ke le ko ai o ke ai fo fo o kere ko ai le ulo sakale masengo ai ia o ulo ma moele masengo ai ana ai fofua we e o le falo lo senga mal palang ai o ke ia va venga alu o ai le kausia la fanga o ke minga le like ana ia yo le famal au le sitasio kale sida sona finu mata ya la sata mala ia o le winga la tala foi le o le famal au o lo ma ai mana o ai fe melo ma fo fauti fia no fo te le lotu
Ai mana o ai fa malo ma fo ya o e te le fia sau mele le kalesia te le fia sau ha al swing o lo ma fo fa ia positive ia e te ilo ai lo winga o lo ma fo te fala ngoi ai fa me ka o lo o wat o fa mal si au ave mo tama ai fa pe mai fo o e te tau ona o le fa mele o le mana ia la le luta te mona suyo tatou ma fo fa ia lo kala tetia ki le fa le nga ia nga luenga li mta bai fo mai lo tolo ia o ki le fa le nga luenga li mta bai tai fo mai nga o nga fo o fa tai le tua be poto mana tamai ai o nga luenga ia fo mai ka mai o melo ku pia oi nga sa lo le oi o la tanga ta fa lai na te no fo le lo bai ka lo le tua ele tua tama a fa o la kala leng fa le tua a fa me o mal mal le fi le nga pa ia o lo te fa nga lo nga luenga kem ngo kiri kai o fai o kiki kem ngo lo kia o ngal pai po kala so la kapi o sa lo no fo le fa tu la le te tia ele ai se me fentai le tua mai le la po o lo tino na ye le nga kiki yo o mai te mingo fa mai fo mai o mai ke lo mai ngala mai ke busu o ko suka ko mo lunga ai cholesterol me uma e o ngungu e me lua fe su lima nga ka ya lua su lima o kili ko mo wa ina ua sui lo game plan sui lo mafufau e maltanga tan matal no fo mai senga o inala na positive lo mafufau fa mer senga e kire o kinga me o fola aunga le mai o e ke o ki ai a me ya la ka o ki ai ke le fa ka mai e ngwe e ke malosi te tia le no fa to inga tengo ko fa fo winga lo malosi le la te sa wa te mine kiri ko ya le vai se fo mai vo mangi o fola e o ma te mine ku i fulu e fiu o lu fa me o ke le fa ku i fulu fa ku le ai o lo so i fu le tua o so i fu le tua fa ya e ya baila au ke fa ka mai le tincha mai le turmeric mai le ya foi ki polo mai ku kama mai le salari mai le me uma mai le me uma le apu boli mai vi fa kasi ai pui mai me fulu ta fa pe e te musu e te le fisu tuiti o le tau le o lo so i fu malo lo ina le ngai o au ia fa ta selo mo lo le failo fa malo skin au e te no foi o fo ini tau mia tatu langono tatu manatu ale taua fai se swinga iwe awani e mafo fo kalima fa ya se mea ole mafo fa ngai ke fa kwa e ongo se furu nga fa kwa e lima balu kwa e lima fiku a fa me doka kingo e wa kalima fa ia o inga fa ya a fa ya kwa a mak wala po a sanga fa nga ya te tiere te tonu se wa nga mako la mak fanga runga la mesul o fiu to sanga li pasta o fa to le wo ko ate tali le to pe mo se ngoli mai wala kala ka fuida lingo ka kamaku kua e kau kala ki dala wali ole malu na ini yo papa ya ke no papa pe fa au se fu la ke ya u mai lu o papa pe ka ni mai ba ya mai dale makuaru makui papa ai ele a ko se li mai yo sani yo ko vai o san ke no san pe se mo le lima kasi pe ya ele a ko se li mas fu ba fast food ia vai la ia mai yava ia fast food pa yava po se mo le fa ongo va fast food lima food ia ka ko kilo ia foringa o kan wa pe wa maku ku foi le lo ka usi fa le tino o le mal ia ska mo le malusi o si ia ko ki la ia ia nga kamanga ia nga pension nga nga ku nga mal ele o ka pension ka o ka ila lu o ka o finga le pension au kamanga e fa nga e finga u ile fia pa to pa mangeli ile pa to ole vanga uma su elme ia swinga tau na ye tau fa swinga fa ile leia se va malestino le wa matan tau ba fa ma tau makan ko ma fanga ma kau titi ai o ngo foi ia o ki fa me bo ya ma ya se be fo inga hika le ba ko si kaimi ia pole tina hika ku kama ka ko fa ku nga o ngo tatou le fai singa luenga me nga a o ke lo makua i me nga fa ya ku ia o ke fai ma ia ke fu ila le il tina a fa ku nga kal tina fa long fu o ke kama me nga fa ku fai ma ale fa savari ia nga fa mai ai fa spua ai le pua ai fa spo do lo wala la ia nga le pa sa fai ma fa sanga fa ku alu ngo ku mai le alu ngol pa ku fa mai ia nga la ia
Pa ma ku mai alunga faku lunga mo ia bala ko le lo kausi le te ele ase single mele fa malustino mal mele le unga ele to ina tama matua na fa ulanga lo ia nga petela le lo ia fitus fulon tausanga o tangata no fuina I pakuranga o tama le ole aingo kusa ole anko ol mato ainga o to ina sa finga renga Samoa Times ya so ai te lo ona li visa pailaki e te tangata la tu te lo ese le ma fo ile tala to ina len fai never too late never too old never too late never too old ke le fa mo se e tuai e te le fa mo fa me fo e te matua e ke mafai me o o tangata tango tu o ile Joshua we su marfa I ala ka le polen fai e Joshua wa valu lima o tau sanga a mai e te au le whanuanga o ke ale whai moa au le whanua o uman whai me ile atua o lok malosi e pe a lok malosi le whali malenka o ila ia e tuula iai o ina I le whaupunganga a ka lepo le Joshua sumarfa pea wha pe tauna whaitau o e kane whaitau le leima tu iai o ina pea wha pe ngai ke mai ia na e tū lo le ilunga la aloa I le whatuatua Laia, ole taua yo nei va fa marisa mo tanto va tu le taiao so sani fo mo tanto le haso au mo di fa tu tunga tanto ia e taua yo tanto ngalu tono tanto a inga o tono ngalu ngale atua o le ala bala au o le bala au sa mo tanto o le bala au ngale li I tono tanto tiu tanto fai vai lunga ni funga lele o le me taua yo tau si lelo so fo malo ia mo malos ma o le fifia tu ura I ma fifia ma le aka oi soli mo Kia pula lo wale kolengi. Pula lo kinga e kia le kolengi ma kinga inga kia le whai au wha marostino ma e alu e ke ai haufi. Ai ale I se Fiafia I lo loto. Ia. E o kia kolme. Sa. Awa pea le te fia te kolengi o lo fia rusi. Ala ili mele ma mafalo bafo. Usala ke pae. Ai ke pae foi lea. Pae mai. Pae mai. Mafo ngai aku lo loko. E leang salanga ngai kinga. Ke whalongo ko api o mo mai nunga me o mangi fingifi. Ke leo fasol whapea. Ke leo Femertina. Soli. O ke vai kwa ele menga ke ngai ya o ke alo mo o kunga ma. Alo fa mai le ai. Ai ngale mai ya. Ele ka utina. Ia. Wa ele pa e mai. Ko sala ngala ngor kama me yo sisu maka. Ia. Me yo sisu maka. Ko vai ko kinga wa maka ngapi kos ko ruva ka mangumi. Ave sida ko lo mo la mo va venga mangumi au ka fa o sisu maka. Ai ko fast food. Ale va ka fa se food limas. Alo fa mai. Paua au ia langa mangumi ha o ke so or mako ai mangumi. Ore Fiafia. Ore ata. Jale vai mai. Ele ai sa tu pe la sofua aka. Aka nga. E va venga pai. Ke pai au de lei. Pai au lei. Ai o ke on. Ke pai au lei al mianga lu pai on. Al mianga ke va ai ese kaimi. Ale va venga nga kula lo udue va venga nga pe mangu mi me yo sisu maka. O sisu maka. Sisu maka. Langa me mo mua vai. Vai le ka vai ka mangu mi me sisu maka me tina. Wo fai le me le vali. Ia. Vai. Ka ko so le fa ma. Manko ire me fa pepe se puru mo le akinga. Pe o vali ngol fa. E o fa pe. Ya ko se va pe. O so inga. O sai kafi ese ia me avenga mamafa. O so avenga. Kusa, e anu ala sido ko fa malang kamay puro mo papia. E kango sa kafi papia ia mo me yo ya kikir fa perfect aka e kango sa. Ya la fa me Yesu o to umatinga inga mafti e venga o to ye malolo. Gaulanga o ye Yesu. Ia la fa markinga, ia la aberunga ole. E kuala kinga fa aka papia. Ia man kamai puru muri kan kafi ala fa mai ala fa launga avia Yesu fa mai ia la avia Yesu ole ma fa venga le ri ala sa vai amara len sa ule len tatu se ki amara wa fifia se fo walu ma o gala o vali baka se fo ke mai se fo wala va fifia aingo ia la kafi baka se fo abaka ka la fa boi ia la va tu sunga le fatonu le au telvo mo kewiso oi le ma futa ma sunga ya Peniamina ya le sunga le fatonu le telvo mo kewiso mal pakala melo ma futa mai Samoa
Io malo si fo manuia. So fo manuia malo fo finau malo fo ile unta inga luenga le tua lo sunga faton. Ba le mai le si fa mai. Mangi mangi le mapo ia ia ko. Ia ai pe mangi fo ia. O yo le ka sulu la e map. E nga do ka sulu le nga le map. O ka manga le ave vekki. Jodi. E pe fa ka ala mai ia ma. Oi vai ni fa kasi mai mara. Malo se fo manuia. Malo se fo manuia. La kwa au mal pongi. Ia. Fai mai le wanga ui au polo nga maka. Oi kalo fa ia mara. Ia, ko e vakse we. Pe vakse wang fai mai vai ia. Oi mo fai mai se fo. A fa le ko nga polo maka oi foi. E ke o mara. A wang si ke lu ke lu fa le. Mai ke mai ia foi. Nga kango fo ia ka ke lu i la ko fa ringa wanga ui se polo. Ia ai tau il fa malestino muchacho. Ia male ata male fia am tanga va yaso. O le fia. Ele ai se me sili lo fia. A mata lo va yaso fia. Fa i ulo va yaso fia. Ulu fale lo malu le sa. Oka. E fa longo inga le fa unga malu mele tu. Ai a fa inga e fa me la so fu ka ures fa ile las ko nga era kula sa e kangio. Ia o fale ko ngulbe pe o so mariko inga fa melu makua ko fi ska se le ngoi la fa melu makua le se me nga ave uma nga fa ka kaulanga de kalisia la fa me markalo ko inga oi la sanga ave uma markalo makua oi o fe ke mangu ia mai ia pe o inga ko ka ila le kor ko inga ia vai o lo tala le te ile bele lo tala fa isia uri o mato o ke va ai lo fo a vai lo fo a tele lo fo e alu vai le po feme ta feme manguia ngala o kikilo kilo lo fo ile avel ngal ngale tua ai kikilo kilo fa mongia ngale tua le temo awa ska mai me alika ke avenga super senge la pa fa so ko lang awa le ska ka avenga lang super senge makale langi ai le ko wa fo ngal ele feme o taifing mar tawlang asa no lo sungal fa fenga e ele mena tupu na ye le ngari o le las furu wa umba na tango fie abese ai te wa watu le sa iringa tupe lesi ngari ona o le mafu anga tatau e le mafu anga le mafu ai ona ai wa fa le tonu le ta vale se ngari le ai o le mela watu o le ina se la tupe e le va fonta no mesi ainga ai lana mana umira se so alu rola ia lo sa inga tu pese ngari dia mosina se ele ni fakri la tavale ia man tu la tatu e uma le pa ke ka ko pe alu va yaso fa ngol va yaso ia opilia nela e tau nu antu le ngari dia ile isi ngari dia ola ile tupe ai le lava male la taulanga i oela to ina ai pi fala to lu lo mutua na yo le to ina e ave le la taulanga e ave so swan ona ole mana mi se so swan e fewa inga si ainga le mana mia se so swan ya wale le ta vale ta tu e fai feo on melan tup ele i se lau pasene le lotto lo matua na ave ai a le to ina se lau pasene o le talala na fa matala le to ina ele io o le taimi fo ile e claim le tax for le tatou de masing awa ke ide ko inga kango ko ngola olanga account wa fiki ola se kupela ye ai ko so longa ma fau de apeli la me ko so ori kelo kausanga mo wa ko le kupela le tax ka ko se mo yu lai fa ingo yu ai fa me e kango ko na account bo ye de kupe iko ko ile ama kango yungi makango yu le winga la le tala fo ile kusa o le kupele wa sau kokong ili fa ko ko ingoria ave o langa taulanga las fulwa en kapenga ai nga ave o le alofa ai kusanga kiri ma fa winga va ve mo se kupe iwe ai ta pena yele tu le se le ngi ave mar so angi mo le tangata ola ve siri fo ila le ka fa pe mai ngila o le ka penga la kaulanga la kas fulwa e ave mo le kalesi ai o ku se kanga ka ai sia ku so angi o fela ave la ka fa mo e ave la kas furua ile loku pe ave tangata le wa te fia mo so so ole taulanga ia fa pe ole taulanga ave ile tua o umana e due
Ale tala tu spa ia fa mai kala tu spa ia. Eu fiu fi me uma le lofa. Ia lofa lo tua o e pe o e lava ia te oi. La la nga sa tangata sa nga ka ke o e family se me ala ia le me. O fea la me nga e ke lofa ile tua ele ke le o vai ai. Mali tangata la e bo mo tua tespeda e fia mo so ni ona mafati o le ainga ile me le mana oi. Ala ia le fa mo e to tongi mai se taimi o lumo mai. Family o tala tu spa ia fa ngalu lu ele tua me uma moe alo lofa ia te ia. Foi se fiete tia. Aula ila wa choice. O te alofa tangata lu sa mana mir so ni sa o. Wa pela sa ka mo kwa ole be ai ka miki. Wale la wat fa so. E wi ngolo be se sel fa ngol tupe. El tina por tamala ainga. Ai o te alofa no tamiki. Avele e tupe me avele o tupe fai ia fai e tomi ai o la tau langa lia o le abatu e fa pa o to ona ngai to te mana mi tupe va ve te minne ia e pule o te mi tongi mai ai pe tongi pe e pule oi ni na lu lai mo tu la o mo na e fai le tu ba tau le fai le tu o la tau langa le wa me masi ai ngale so sani wale ai sa tau langa wa silfia le lo to bal men ma foi ale wa ave wa fa metala tau al peswai pe tau tala ngang na angelu a to matangata ai ale ai sia lofa ele ya ngale o ka wala so meu pa o kankangi kambela fai no mole ku pe or ka wale fa lo pe wala wale se pensing wa ele ai sia nga o ke alo ave lo tau langa ile tu ale lo po se angelu len sa we testa ia Depois angelu lenga kuri me tama. Sa wale tesle fa ko le un pe pe lo fo nga kale fi ai. Pe lo kale nga kale fi. Pe lo fo me ya ke wale le vai me ya ke. Mana ia. Ia al fa so mana ia na mo ta tu ngol ta tu po kala me li ta la nga ye te mi le wa ngofo fa nga se me ave se me ta ua. O se me pele ia te wen. Pe na a me se me ngol kupe. A me ko foi o te tia le lu tu le mota po tu. Le tala voi lele e le onge. Le onge na onge ia Samaria, ai te ufa o ngā ai ka vale voi o mo meo le pela. Le pela no mai malfea o kaka le pela, e le a mana ia. A sauskan ke feme se le pela ia o e feme se kala o lale wo afu. O mau o suria. E le kai kai kongu ia. E se au wala e fa o ngā le tua. Wala mai fa monianga. Ia se ta fasona ai faso mo se temi ni fa o matu la yo talana te mal mai io ta wa yo le au nga mal tu mo ta tu le ngate mo se fa mal se au faletino mo se fa mal se au falenganga ia e faso fo mo ta tu wa tu le yaso au le galo ta tu so pole fa fena nei ngai ai te lo sauna nei sau fifia o le aso atol nei alu mal fifia pa yaso mal ba yaso e fifia e alu la salo fifia Fiafia ke kango koi avel se lau kala mal fifia like fiafia io ye foi te mi fa misa io ke do ngo fa fa malo sila tu no ri pasta bien io langa e kupo ai nga e kai mi misa ko inga mal kamalo mal fi o elimelo le ki vole nei io ko nga menga e ila kai mi alo ko elimelo ki penga sa no o me wale ai ko va vangi me ko eri mai duma le langa fa kula ko aru misa malu ko ru a ke le ko inga va le kamalo ia oltina vo le wa vivesi ia ngai fa ro ilu ko ru mai awangi ka fa ka ongi vivesi fu le fa ko e ru io ni fa pe la wa fa me o boi kamalo alfa au le lei io fai au le lei io tau ka nguska ki o le ya McDonald pe fa ka inga fa pe o lo le kamalo lai o ke alo le lu ngi mai o ya nga angale ya o ke o ngi sida ya o upu ala ki nga le lo ka pa me kala fi mai lo le au le lei oi nga o ya nga la ko mal do se la ka la fa pe lo kamamo eu bago po aba bolo ko babalo ki nga ya wa ga wa nga o nga ka ngo fele kula lo dua nga wa kula malu ale sui nga ngana ke lo la tala fa isi tanga tel ba makal matolo vai alu misa me fo misa me fo misa sui nga ngana misa me fo we ke lu kan go me
Kausanga ngai mal masinga ngai mal baso. Hai ke lu ko eli mai le oki bole. Ko eli mai oki nga kakangu bole bang. Fanga me fo we bisai. Fai sa o ye. Nga o ngai ka ke au le. Fai ei. Nga matua. Pe fa pe makua. Ia kabalo. Fai oi. Ia nga makua ya. Au ke lo fai ya oi. Swing nganga. Au te lo fai ya oi. So ye ke ka so lo walu fa ka wa ke aku oi il fale. Nga nga di makau sanga ke makua ya. Ia wa le ka lo makua. Ave siak boa fa ko le le. Oi. Ava pe o le tamai matua se fulta usanga o tamai de tina ai rai ka me ya ngole alu tina fa kau uminga alu fa kau ala ngo fulfal. Se le fai on sai. Sai. Fiafia, mesi o kupe ke makua o ke lo fai ya oi tausi oi mafa. Oi. Ma ulo rima fa ve ai oi. Au nga ke la ki alo ai ke de. Ya ga fai o le tama. Ya ben o ke ka ya oi lo e ke la ki ai ke. Jadi la wan. Aya. Fa pe ka kingo fo. Malo fa tele sungal fa fe ngai ga. Ya, sa. Ko so pole fe na nei le tali tula yo no to fa ia masani nai man ka. Watu ka ko sumpa wat fe fia, ya fe to sumpa ngai. Mol fa malostino. Ya mol malostino, mol malosel mafofau. Ya. Ya, sili le ngai ola au na ma vi fa tai le tu le ola man malosi. Sa mola nu pele la se tala upa pa lo fa fonga malu ave fale o to fingalo. Tato filoa ile lofa Malanga leo le tua pe ata te elo to soi fu le asfalaile. O te tonua. La bola no le asfalaile. Te tia. Ona o pisi foi tu ngie fe anga luenga. Ya leo na tato le mafuta le asfalaile. Au te tonu la fa no mete mi le asfalaile. E fa o weta si bon fo le te tia. Mana ya. Ya lo fa mai ya mara. Ya alo fa tu fo i se tu fine ya mara i Australia. Ya mes foi sunga fa fenga ya Keilani ya malfatua. Mes foi leu so fa fenga ngai malpone le fakasa umai ya siu malto mare fatua ya mes foi la uso na la cristiano i malpone ya lo fa foi tuptala viane tuptala i na ya lisa ya fa tai wa i malmanuia fa mo na lo tua i li to fanga le fionga ya fi ai ya vi le li o i malmanuia foi fu fanga fa tonga la ya foi vi ngai le tua tato feloi te te le so valele tek ya te puleo le lofa malanga le tu so fu mai manuia sai Radio Samoa Taslima Ivatomu Amo Uale osa ifala bella Uale lo ale mea fai Ole friendly lons le aua unaga e fai mea ma fai Le tamaitai o Agnes Towers mua o le atau tua mo oi. O valu se lau fitu i vaiva o le tali o lo faa moi moi. Le Friendly Loans mo nono ngā tupe, tuatusi, Lua Fitu D, Waiparera Avenue, Henderson. O fia maua sau ta avale po sau piki apu. Ai tongi ta i vaiaso, lua vaiaso, pe ta i masina. O le sleek cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa i le o lua tasi faa, fitu lua selau. Po le o lua o, faa lima tasi tasi. Talo falava o le siufofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Ola ile mulilua, wasola etia i osi
na to alua Wangalo pua le tau tonga Le tau tino ai Ile fa ai poi ponga Wale ke ai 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 fa amali e o mala onga Au wale fa o ava E ma pe umai o si o ngola Au wale o la fa o kange Wale wai se o fa ala vela ve Ta wale ai ai nga manu Ine inga le mana ya Ala la mai ila lo ai Awa eke ika ila uku ala lo Au wale fa o ava E ma pe umai o si o ngola Au wale o la fa o kange Wale wai se o fa ala vela ve Ta wale ai ai nga manu Ine winga le mana ya Ala la mai ila lo ai Awa eke ika ila uku ala lo Kelele suinga wai ai Samoa Kama ikengi kuyoi kamaloloa A uma finge malo o makukua Koe fia lai La afuli ile rua Oisi ua lekea Ko oia lava o se whaiawa E o ingo ko kangela Kekele kukuma mainga Kokele kusi kusi lima Ko oso uola fia mama A o mea olo o tukutu I loka kusi o si o maunga A o le ngā fo I lava ke iloa Ai ke musu o e ke kautala Ma le pa a iloa te I kautuku ai Ma mea makanga Au a le fao ava E wape umai o si o uola Au a le o la fao kange Ma le kukuku wai se o fa a lave lave Wale ai ai nga manu Ine winga le mana ya Ala la mai ila lo ai Awa eke ika ila uku ala lo Awa le fao ava E vave umai o si o uola Awa le o la fao kange Wale kuku wai se o fa ala me la me Wale ai ai nga manu Ine winga le mana ya Ala la mai ila lo ai Awa eke ika ila uku ala lo Ala la mai ila lo ai Awa eke ika ila uku ala lo Ala la mai ila lo ai Awa eke ika ila uku ala lo Tima ama afai malanga lo le pe Asu e sela au e fua tele nau nau Mua ta milo milo e muli muli tau tau Upe va e tasi ai fa e tole lau lau Timu ma ama a fai malanga lo le pe Asu e sela au e fua tele nau nau Mua ta milo milo e muli muli tau tau Upe va e tasi ai fa e tole lau lau Sole
fua tele nau nau. Wa mua tamilo milo e muli muli tau tau. Upe vai tasi ai faa e tole lau lau. Pe ale alofa, pe ale popoi, pe ale kaele, pe ale fefe, pe aga apo, pe aso ai, pe a fai kala, pe a kaula malama. Timu maa maa fai malanga lole, pe asu e sela au e fua tele nau nau. Mua mua tamilo milo e muli muli tau tau. Upe vai tasi ai faa e tole lau lau. Timu maa maa fai malanga lole, pe asu e sela au e fua tele nau nau. Mua mua tamilo milo e muli muli tau tau. Upe vai tasi ai faa e tole lau lau. Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malosi le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. O le ese tātupu Funeral Directors o se whale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata o na o le malanga al maliu maleoti e mawhai foi o na latu awinatu ma awina mai tino maliu o e pene mai so o se atunu o lalolangi pala auno le ese tātupu Funeral Directors i le lua no lua tolu fitu lua no lua tolu fitu pea fiuane ele se fulu male balu Norman Spencer Drive Manukau City.
Lesa sala mai o ele kausala pagalea tatele ilo alava lo wigo amu ya la pogana ya so sawina lo lai Samoa Tau sa ili sino fuanga le leima saonga le mu a wale tau singa ma le au tau wina o lautama. Ua mawawa noa ila la esi ale Our Kids Early Learning Centers I au kilani sauti. O le Our Kids e whaavai anga nu o le Pasifika o se si o manga e sefe mo le whanau. O lo lātou sa ilia fo ini whai aonga Pasifika mo o lātou whale aonga I au kilani I saute ma Wellingtone. Mo le lesi tala ino lautama po si talu sanga I senga luenga. Pafso tai, Our Kids, ili ovalu se lau, luono lima whātolu fitu. Ovalu se lau, luono lima whātolu fitu. O tau sa ili se sa mo lo ainga. Po o tau sa ili sa umasini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu ma lau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatuatuanga I le kaseti, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Mom, Dad, asea e te lua pisa so oi. E fe e alu so oi ai, Mom. E whaalu ai tato tupe. O te le lava. Le lua misa so oi a uluma. O masini poka. Ua mafu ai le vevesi o lua. Ai whaafufunga fo'i. Wala aule au nanga. Ale mapu maia. Ili o valusulau. Lua tasi, lua. Tala no iai. Paaso le mu iai. E mawai lo o lua fiafia. O valusulau. Lua tasi, lua. I love you, Mom. I love you, Dad. O fiatu factors yona no ngā tope uma. Ai asa tupa se whaipaiponga. Pili laiti po oso whale motu. O le Trust Finance Mortgages ele ai se tutonia lātou Perkers. Mana au noa le onua o, whalua lua tasi. Betanga iane I le trustfinanceMortgages.com. E iaia inga whapitoa. Trust Finance and Mortgages. Finance solutions you can trust. Eva mai pea I the radio kasi lima I wakolu amo. Au ngā tele sunga mo Tai bele wate leo te asful male lua minuta na ja leo leitu la se ful male lua. Tatu Fiafia si filo ile ne foi tai male ja ya le mafuta bele tatu tino. Mai atu ni sino tatu pokal mi fanga solo pele fa fonga mai yai. Tatu fa mal stilo le mtanga le vaiaso a le leia na amanta la songa fua solo ngale le foi na fa awa nga luanga le solua. Saulo nga tono le vaiaso la solulu seki. Ona mea uma o le Fiafia. Po le alu le lava, po le alu tinga ina, po le ali telo me fai a maua o le Fiafia. O le vai la au sili na ona taua mo o e malu ainga. O le alu me lalu inga le tala. Maua o le Fiafia.
o le vaila au kau ale ngā. O a me tutupu a ia tinga ina i ngā luenga ma mea e vevesi mai ai. Ai a toa le leilo ma fau ma seki le lei tātou. E si me la tātou popole fua. A ia maua tātou le fefia. E o langa marasoi fuanga le nei. O ka o kasi kelo ngi mau mea. E hangi mali matangi si pito, hangi mali matangi si piko, sanu makangi ruma, sanu makangi tua. O makangi e fitau i makako, e rinka mai makangi. Lalu winga o le tala, o le tele o whawhitau rima me tupu. Ai a to ale tali. Ma e baba ai po le hari to inga malo sila matangi sa. Ma e baba ai foi po le hari ko inga sau e sau makangi pe ka vili. Pe sau sao. Ia la no forola ia le mafua le lei. Au ala te wavetani. Ai no foro lei o ma fau ma e tilo. Ia mai vava ai le li. So sani mai lo ma fau. Ale me sili ana tau. O le fiafia. A umala la songa fua e fiafia. Wa umala vai aso. Te vele wate leo 10 minuta talo tula suma lua. Tala tula suma le lua te fasala wino leo tatu tala mai Samoa pe ona yai. Ia ile ndei ya songa fole mtanga le tua maranga. Ale fionga ya ngalman mana tipi au tanga vaya. Au kusole nei se te masole. Watu ulata fo ia le palo ta New Zealand. Waku laka mai le palo kakako New Zealand. Mo tātou paule tu alalo fo ile mo mamalo tātou atu no faila palo ta. Wa tātou wa ai ma tātou tilo le taunga tau le seifuanga ma le mele wa i tātou nei i ngusila. Wa kako wa i ngusila. Wa maku wa i o i atangata. Ioi, wa tātou wa ai wa tele tātou wa le o mautonu. Ia, e te ilo alai o le fua. Fua i ai. Ai o le tāu o le tu alalo pakalami, faila palo ta. Alu e faila palo ta. Wa ile tu malo mal pitonu una te no foi. Wa ile le sui tau wana o mai ia na fu ali ile palo. Ai ta tau na faila palo. Awan MC a. Dang le tau o lo leo. O le tau o lo tik fo ile avo tono le o le pusa. O ina tu a to ile lango. Ile party ma le tangata le nawa e palo ta ia. Baba ai le taimile nei wa tau ngata so ifuanga. Kaumaka. Ioi, afa penila atatu te palo te risi tolu tau sanga de la nga ia tuai tatu nei. Ia la ka ko e fusu ko fo. Ia lu ngala tala fo ile. Fa lo etis, fa lo tik. E lang fa mai so le kis. Ia ko pusanga, ka ngo tik, ska mai kongi fo ile ki ka ngo ku ko kong. Ka ngo la fa ile le palota. E ta ua la palota. Ta ua o ia tangata no fo mau tangata si seni New Zealand. E mafai ona fai lau palota. Ia o lau sao fo ina whainga whiwhiringa ni atu nulo tātou iai. Ia ai, tilu a po lale mele tupu nei vai taimi. Ioi, tilu po lale mele tupu nei vai taimi. O ina fo ia fuanga ia li whainga lau e kis lau palota. Fua iai lau palota. E ke fua wai le whapea e le whapea a lau palokanga o mai loka kare a mese fiafe ke e ke afo e fafanga ru ainga makongi opi ile ai anga umanga fellow tiklia ngai koe luale o e koe e ke koe usu le tae au e toi alu toi fi nau toi tau mawhai o me sa ili fa pe e ubanga o moilo tangata le o fa pe mai ia ngali tau la ia vakulau ia le mere fa kausi me kamaki ma vakule e mere ko o au e kala funga koe mai mau pe fa penga me se fisidi e fia o kala funga ko e fia o lonsunga ai ia bakula i recupere bako kongi mai nga me nga e fa penga mai o ko ti visi de ko visio la capalo kala le ar kaba voi dale le bakola katinga kami ale ka ko fero ia disi fa nga firinga e ka fiofi ka fiofi mai fa mole o le la suido ba fa ia batato uma ya tunu una tau ma wai Palota male poto, palota male fai sau filfilinga ta tau e te ilua manu iai o malu a inga lono winga te ilua o ne tilo o makule si fai nga filfilinga ringa fai ngei ia mai baba ai o lale tulanga lo iai e te le apatia lea tunu lo tatu iai ai o nei mea uma ia e palota male poto e palo male poto ia mate se ubanga bakula katinga sa ole fa ia kangola ia lau
lau dua fe ngari ko ki o ponga o ko ruafi el marengi ele yang iva pe umango infa masingonga kare umal palo ka yevi si ale yo la ko ka ko ye usul kai au ma ele pio ka ko samundai nga umal fa nga palo ka wa ko mai la fai ya o so foi la ia le ko le pai avele ia ave ia la fai de fa masingonga pa kali la ia fa palo ka la kiki ai ku malo ia ko mai foi la ia le o yanga o so nga fai ia ku mai so nga fai ia vai ku nga ia ko alu foi la ia leo o au fa ia ave ia so o samundai fai ua i on fa masingonga la leo au ka ko ngai a ngusi la e uma e malo e a o ye ke ko seki ia lo fari ie ma fai me sa i del seleng ia fa malatu fai lo palota tau tana ma o lo palota ai di leile palota tau ona fai tatou palota male poto palota male manui o lo ainga tiro le me manui lo ainga tiro le me manui lo ainga ai dia se o ngai ka ku ki falo ngolongo ngi falo lo mangi mea saudi mea sau ka ko lo mong ia le paki mongi ka ko lo mong ia ka le paki alo lo fa ya ka ko yo vai ko ai makan kawo ila lo kawo lo ale me ala le o le fasal la mai le asal fasal la nga le aku mal fasal la nga o pingo i mal fasal la nga i oka palonga ko lo ka maina ku makwa ku musai sai de box la ko ya e mo enga a ili ngare ko lu ia ka o lo fa ka mai i de falolo ai mo la ka lu se la ka back way foot ya palo kamale poko mai fa palo kamale tau vai de pa ki o kanga ka mai palo kai ka o kai kalungo ngi usila ele imisi la palo de imisi sa palo que lo de ay ma se singo sa kupi que fiu fa kali se ma sa kupi so kala ave fam singo de ay ma se de ka ya lo fo ma se ka ka sa ora ka lo le malu kau sudah kaya au pai me ka ke manga o ya malu lo ngosa si lo ka alu ka fa ka chemen pan ma fa la ka pangi pop ma la ka singa mongi mo se rengi kau se la ka kau ko nga ma kau se ka mai yo bota ia le ke yo langa ya Amerika ko fio mai fafo Tolo minute talo le chula se football dua dua tau chua dangar si fongal video Samoa te snipa chula mo pa malo tu tatu atu ma lo la lo sai ma lo pale pai mali le ni ya songa fua e waka foi mo se football le lua waka foi a fale aso la ko ale me la ka popole fu le o lo ngatono le songa fua ia pai la mo Vai dado Fiafia galera tari mai le avado dado pro clame o tatu tala mai sa mole tali tu la se football dua
Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o tala whao mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasi 5 amo. Tātou mafuta ma wheroa i le nei vai o sa fōu le amatanga fo i whiau mga ruenga usi mai alau whaafonga. Mo taunu i Samoa se au malanga o sui o le whaalapitonga whaavao malo. Mo whainga whaate mukalasi ma whesoa swani i tautua o fiso whainga palota. I le wha moe fia whelo i atu i sui whaipule o le pāle mene o le tunu. I le autu, e whaatala noa masa iri ni o lātou whinangaro. I le wha o ngā ino wheso ta inga wha teknolosi wha o na ponei. E pālota mai ei o tātou tangata nuu. I lātou o au mau malala i atunu i whafo. E peo na si le fia, o se tasi leo suinga na fola. E le vaenga wha upu whai o lo tu nei le wha tau tei o le malo. I wha to sino le pālota tele le lua whelua tasi. Peita ina mai ale paya inga sfurufitu o le pāle mene. E le i wha tino ina lea fuanga. O le tatala i o le pālota mai whafo tātou tangata Samoa e au noa ma le tau malanga mai i Samoa e pālota ai. E le o langolongo ina e nisi o le tunu. E au fia ima le vaenga wha upu whai o lo ngai nei le malo. Ai o le pālota tele ia au kuso, o le tausanga uma vai leana te talaide le sitala mai whafo tātou tangata. E anga waa e pālota, peita i sā malanga mai lava i sā moa e wha mai ai. Nisi o ai e inga e pei o le pueina leo ata. Le asolua le vaso nei u wha moe amatai una wha atara noa, sui ma malu i tū malo i le pāle mene. Ma o se vaenga mua leo se sā ili linga. A le wha laptonga o whainga wha te mokalasi, ma whesoa swani i ofiso o whainga pālota. The International Institute for Democracy and Electoral Assistance. Wa whaaria se ripoti al newspaper o Sunday Samoan, o le ua ave le official komisio whainga palota, tu si vala ulia i sui whaipule uma, e whaatatau le malanga mai o sui o le whaalap tonga whaavao malo, e whaatino le lātu sa iri ilinga mua po o se feasibility study. Wa whairoi le official le wa ai tau, le whaawa wai o nei tititi munga e palasi, ai malosi ai munga lai le masina le nei o kuso, se ia o atu ia o ke topa. E peo na sida fia o tala mua le ripoti o le tau, na whairo ai o le masina o uni, na amatai o na whaiti ti munga e pau. O fua ali o ia winga o le tau e peo na fiai Samoa, manisi o moto o le Pasifika, o se mu lea i se vaenga o tonga vao, ia fio anga o sama le ulu mapopu o le whaai unga o le vaiaso. Lea na nati atu i aina ngā luenga vesoa swani. A le pūlenga o le tine muma ngā luenga la veai, i lo tātou motu i savai. Wa ave eide whautuanga malosi a le pūlenga o le tine mu i a fio anga. Whapea nu utūna lata i aina i a tāo fia le susunu ina o le laufanua mō whātoanga. Ma tāo fi le susunu o taota malapisi. A wae ono tū lai mai aini whaalave lave. E lamati ai le saunga le mua le soifua tangata. O fio anga o sama le ulu, pua patamea masa le aula, whapea nu o loo so atu ai. Wa ave i ai le tu alalo, e ngā lulue ali i mawhaipule i le mata i tuina o tūlanga wa tūla i mai. Ma whai i ai se ngā luenga, e lango atu ai le tau fio nisi mu, o le tonga vau e toi tūla i mai. O loo wha mauina le vai temi whapea nei o le tausanga i luafe ma le valu. Na tūla i mai e fo ini mu te tele, i lau whanua o fio anga o a sau mā opo, a o mā losi e fo i mu ngā lai le tau o le elenino, ma whaatama i ai whaatoanga i le nā vaenga o le motu i savai. E tusa ma le lua afe eka le te leo le whanua nā a fiai i le nā mu. A o lumana i ai nei le isi lua vai asa o le masina le nei o au kuso taunu uatua i le aso sā, le aso tolu se furu o le masina nei lava, le ua wha moe amatai por kalame o le vai asa o Mersina, po o le Mersina Festival. Wa wha ilo e viso ta inga i lunga upenga ta wha ilangi. Le wha mautu ai o le malanga mai ilo tātu o tenu o le au malanga o se au siva to tele. Mai le ai o melepone le stete o Victoria i Australia. E wha fiafia ma whaia ala tu wha linga i le vai asa o le Mersina. Wa wha ingoina le au siva o le Latine Polynesian Academy Dance Group o nisi o alo ma whanau o Samoa. O stasi leo au tu o le vaiaso o le avanoa ai e malanga mai o tātou tangata o lo wha mautu malala i whafo.
e mōli mawina por kalame pe o siva ma pese whaaleanga nuu. Ato ai maisi por kalame. Mawano ai fo i alo ma whanau na soifua maola ai fafo e sira i a tātou tū maanga nuu malona whaatinonga i Samoa. E lua ni Fiafia ngā lea au siva o le a whaia re teimi o le Messina Festival ma o lo lango ina e nisi o pisi nisi to tonu o tātou o tanu. O tausanga o mawai le vai aso le te wina leo wa suia neilo na ingoa sa malanga mai e fo i au siva mai fafo e Fiafia ma wha alawi lo atu i le tanu a la tau fo i taleni e ui o lo au mau i fafo ai o lo la tau whaoro ola i pea tātou pese ma siva wha Samoa. O lo iai le wha moe le au siva mai me le pone i Australia e whailo i atu i nisi o au nanga tū maoti i le tanu ma wha tiro ai fo i ni foa i mo ia au nanga e pei o le society o le kanesa ma le wha laptu putonga wha vai o le ngase o le whatungao. O le whiwhiri ai o le wha ululunga o le wha laptu putonga o ati na eina le tā longa si ua me mawha Samoa e avea ma Palestine o lea tā longa moa tunu o malo le taupulenga. O whaino ai le fionga tu au Pepe Jerry Warwick i le lipoti o le Samoa Global. Le wha mautu o le tali malo le tātu tunu o le tā miusanga sa ili siampini a malo le taupulenga le tā longa si ua me mawha ia mati o le tausanga fōrua whenua fitu. O se tā miusanga tā ua tele a wale a avea fo i mawanoa sa ili eitanga ta alo lea tā longa e anga vaa pe qualify mo ta longa le Olimpeka le langi whaia lea i Los Angeles i Amerika i le tausanga e lua o lua vanu. O whailo ai fo i le Palestine o ta longa si ua me mawhalo tātu utano o lea tausini onga le tausanga fau. O le a whailo ngai i Samoa ma le a toanga o le valu se fulu tausanga o le ta miusanga sa ili siampini i lea ta longa malo le taupulenga. O ta longa talua i nei atunu o malo le taupulenga le ana whaia i le ai o Glasgow i Skotilani Peretania. E lua pine a Samoa na mawai, o le pine aulo ma le pine siliva na maua mai ta longa si iu o mea mawha. O tala i o le amatanga o le nei vai aso soifu. Pui lo ainga i le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lau tui ar fulu, a whai ngono li mau tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tū mau, mai tanga, po maua foiso o alo i singa se tau manawa, e ma whai o na whai a fua lau tui ar fulu. Tanga iane i le upenga te whailangi, bookmyvaccine.health.nz, e vave tui whai ngō fie, mō whapesili manisi whamtalanga, really mai le vaccination helpline, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono wha valu, o valu se lau, tolu ono wha valu, e siri le poipuia na i lola tonga fitia, whai nei lola utui ar fulu. Tā lofa lava, o le siu fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Faiste fofuanga I tā pena e lau ainga mō lo longa. Tala noa I lau ainga I le mea e whai pe asi I tia le vai au ta wholo fale. Tu au me tā ua e se no fuanga saunga le mu, ma wha au ngā se a fianga o lo longa o tuanai. E whai ma le sona o le ona toe tu lai mai o ia fianga I lau ainga. Tanga I ane I le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council I lunga o upenga te whailangi. O lo saunga le mu I taime o lo longa mamafa, o lo o yo lava lima. Hi everyone! New Zealand's 2026 general election is coming soon. And this time it's different. You now need to enrol before voting starts. We're out telling everyone, aren't we, pup? Remember, if you want to vote, you need to enrol first. Do it by 25 October at vote.nz. If you're already enrolled, you'll receive a pack from us soon. Just open it up, check your details are correct, and you're good to go. Brought to you by the Electoral Commission. Au kilani I saute, o sa ili se sa mo oe malo ai, o le Enterprise Model Group manukau o lau fale ta vale wha moe moe. I tele ta vale matango fie filfili mai ai, tele le fisosoani o lau whai ngā luenga mo oe, mo se ta vale talafia ngai, su mai I le 5 Grey South Road I nei manukau. Asias fo I le upenga ta whailangi enterprisecast.co.nz, pe wala au mai I le oval se lau, 5 lua tolu wha. Enterprise Model Group manukau, sa ili, filifili, ma ave loa lau tāwani.
Mo tupe whamo moni Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O loo whawau pia le tātou pāpitoa nao le $5 tu tongi pia whaonga aina le Pacific Easy app e whaatino ai au tupe whamo moni mai lau telefoni Fiafia ai. O loo awano fo le tātou direct transfer ti posi mai ai au tupe le tātou account ma whamali aina fasili lunga le telefoni ma whaatino la whaino lau tupe ai nga whapitoa. Mo le tutongi no pidio le vai, mo li te ngā tupe so se whare tupe Samoa, pe tutongi ni no ngā tupe le numpi wha Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so se au nanga Samoa, o lo ma whaino whaatino umai le tātou au nanga o le Easy Pay. Mo le silifia, mo whasoponia so se vahenga ni usila yo tātou lala, o lo awano fo yo tātou ofisa yo tara mamangele, pe whaonga le Pacific Easy Mobile App, mo le direct transfer, whaasau ai lo taimi, ai sili ato na whaasau ina au tupe wa taunga tā le penisini. Mo nisi whamtalanga wala au le telefoni o Valselau o Tasiono ono, po numero masani au kilani o le lua fituono fituiva fitufā, ma le lua fituono fituiva valufā, Pacific Easy o lau paanga mo tupe wha mo boli Samoa. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy le nei. Whaafafonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Malo si
Ai fa Fiafia le uri a wale fianga le tato wa tinu tau mafutanga fo I mawai ainga le ni yaso mal tal tununga lo solonga le leima manuia o le nei o uli o le asonga fua ia fai le mula ia o le taru la val tato poklame ia maua o le Fiafia le nei yaso wale mtanga utite mangaruenga ia male taunga la le sa tutoi le aso na nafi kama fo inga o ngai kaunga sako koe me le asa kamalanga I koe popo ila le aso nga fua ia ona fa mama lola ia lo tau maftanga le songafua ki ofo ia ki oe ai koe apaku se faspu aringi va yaso afa pia ngafinga makwa pole le mutalo ma le mu fai ai eling suai o le si ainga soli e pia la saka ma umanga ngafieri e fa manga kula saka mai Samoa ai kera koe mame ai tato I ngi Oscar ia mungi usira ma Amerika ioi e bueno ka kulanga ke le mawhai lava tātou mamone meangi o le ko angai o le kamangi o le ai o langa whai tātou to angai I le asa o ka o kangi mea ai o le sapasui ia o le kare mamoe o le whaarifu kalo o le whaarifu whai o le salaki pakeka o le whasi povi o le urupua o kangi mea ai waka whaasanga iai Yo ka fai fu yo ka le lava lu ngala tala foi lea a umala le asonga lasa o to enga la songa fua o lasa e tau na to popo le songa fua a umalo le songa fua o ngai ko koi fa au ya so lua ya wanga langa e kango so nga fai wala te do kango ka fa akor ba yaso aya fa pe o le to enga na nafi popo le songa fua umangi fa mama lola ia le o le aso lua skofi la le ngal tala a popo kule la solua mo singa alaisa ia singa polesi o le toast kula I lunga pe kan fa paka le avoka ia ku ko masinga apatuna yo ngai ka mafkanga ngai e pole le va yaso la to mai le tau maftanga mamafa sa ia naf a le mela le mamafa ngafi mamafa ngei mamafa kaya ia bosa o lo kala foi de vejiga o lo que mamafa y en la jura de bandera de muchacho wa do la yo le nganga fa de wo mamafa y en la jura de bandera de muchacho e va coi foi e wa le mamafa nganga mamafa ngei ko o ka ko mamafa ia ko mamafa ko malaso o ya toluru ya wa vai o mamafa ia wo ai kamabwa mama se kau fa mama la songa fula to ia ma fai singa fa marstino Spurval minuto challenge la suma lua nei vai vanga foi manai pe senga mole mambalo tatu watunu au e alo yau tama ftanga ia ma vai ainga ole nei foi ia ole ola fatu mol tatu ainga o malava le nalo ma fto bo sa mol tasi olo tesi mol tasi ta vale lunga jele fai malio tu sa pa malo ti ni so tatu pa nga lunga Facebook ngo lunga tatu YouTube ke lava le te ma futa mai ai to a pere tai lunga e wala mau pe ole on sa ia o fenga ia nga lunga jele
lo suma family to channel jula suma loa. Pele fa fonga mai nei vai ngole uli. Ai tato musika. Ese de manga e momole po ai ko anga lok. Tai ta il tinam le fa na we o de lot. Ese de manga e momole po ai taula mo me fa ile ai ngam le lot. Ale o po fo ila le kausu e mai le. Lai fa ya ko yari kinga le fa mai. O ko makamai. Fa ko le kinga. Le loku. O ko makamai ki ko le ba. Ta ko le kinga. Tau ka kome ia whai le mako ainga. Vai, oi makamai. Vai aku le loku, vai, ko makamai. Ka ko wai mea lai whai le mako ainga. Aru oi maa vela whangau. O le fia au oi ruru po le ainga whigi. Kusa ngā tau nge ia le kula le ulu awa kula mai mo le ulu i ori ke lo me whai le ainga. Patalo patu se se ate fila va brada lo fatu ya to male ainga. Pamaloti a patita ta eu. Palo se formalia le matu fa lo ngatu po kalame ya. Ma faile me ai masia matu tina matua le mafuta tina mangele. Patalo vati ya DJ yellow fatu malo se fo la le fatu vai nai be. Fae a sene fatalo fatu malo se formalia le fo tai meloli. Sunga tia kono ya tiken sanele. Ike ne yesa usele ne avatu le masi usele malu sembo yo. Peti mara malai ngolo mafuto mai le nei vai ngole aso faktere mo mai. Tanoa itala li antaua sa seu malu, patalo fatu fot dadu pokalame. Malo se fu laude lei. Pamalo tilo si apel amo mal fatu atai le mafuto mai nai vai tele Samoa. Lo sa mai fe fatalo fatu nei tai male aso. Pamalo tu ni si o tatu pa anga jazz. Fatalo vatu maftere mafta mai. Choi cha fatalo vatu. E amal to tele la to lelo mafto bai tolo la to farfenga luenga ole mo se avanoa. E anga ia tuai ni malo longa no pisi fo anga luenga amato be yaso. E ia si me silo na taua. E pe ia ole tau longo per po kala Fiafia Mai a fa ai si mai ol po kala Fiafia Mai ia Fiafia fula ia lea. Ia mai anta ile ni yaso. Yo ia ale ale sili ni watu toe mer fa ingol vai yaso vi ia le li. Nei vai te mi te fa ingo fi. Tau ngatale soi fuanga me ngo fa kwa ia e matala ma fa le la palota pe fa le palota la tunu nei tatu te ya. Ia si ko fa longo mai fo iwa ka penga o ka lu palo ka ia. Va ku fu ila ia le ko ke so swangi mai ko tik fo ia po ko kongi io ia ko alo fa me la ka palo ka fa mo mo. Ya mo ngi kai ia le ai o kiri ka pe. Yo, kiri ka pe ngale si me o ke le ia ka lo na ko kongi. Ele ba fa o kalu con el premingi ai con ele kiri lo. E foi nga ka ke muso ka. Ai o ka pe ga lo ia ko alo fa mai la ia vai do. Fa mo mo la ba. Ele wa ma ko ka ngale sa wa le ma se alu ave o fam singo. Ya le si foi miangi ka ke muso angi o kalu foi ya se si ave sanga kangi. Pa pe o usa o da kiki ale o alu le palo. Ai paudio io e tu ala al pokalame fai de leila palota ia e palota male poto ia e palota male Fiafia ile tonga tau sei fanga le wi tato e oi ka kera kul peken sei vo kala ko ma folo ka mo au ka ki sau ka pe fa ko akolu e ka olu e me o marcela ka la e aola so ka ke fiu e fa so de dimasu ka la peken sei wa fu ma wa me ka ngofi ia ar kai mi wa leo ko mo me ka ngofi nga me ka ngaka oi ia wo ai mo fasi mori e pa ka la asa aso la sa ru ka la ia e o le paste fu ngi fo e ko ki ko fa manga ko mo ni masi mama le di makusi ki ai wa ka fa le paste ia ko ni di wa ki ya fa ku masi ma ia ba ni makusi ma le pupu o paste nge ya le pupu o leva pa pe o mama ia ngai ka maki au ye mo ka la se ya
ngale amo kuwa ia ngale ngala kaulasi ia langa ia pu vai kasi lipu vai pupu ai mari pu vai fu ai maka ia nga fa ia la ia le langa ia fofo fa sanga me ala ia le wai ia bangi malanga tipi ula wala i doai se kau fa mangogi le kaya pai mali le ula sa fua tau sagi fiafia i fuga o lau ai le lo mai ita o lo ma fatia inei mau faiga watua i mai ai ona o ita ele fa apogai se male male tema le wati le nei foi aso le o tos ful male va minuta le ta le o le tu la tasi ia ile tau foi male au nanga fa o per le ta to read Samoa mal pakala mal Fiafia Mai a to foi foi au nanga mal tau le fionga le pole le fionga ia lo pepe tala ile ne mal ta tau pe on na tau ina le ta to wa tino o ya bo foi le se fa monga ya wa foi le tulanga lo ye le la tau mal ranga mo ta to le amtanga o le nei va yaso Papaloto lo so ia ekwati tamati le lo mafuto mai nai me pole
tasi do ave pasi au di le ya le kai fo do le ave pasi ri kai fia se la to fa tu sa le mala ka mo che yo yakop kasi foi dia ave pasi sia un pingi da kama sia un pingi me kau fa malstino yo la fu wa anga ia tu mo nga wenga ya balo la ba usul nga lue malo fa malosi tu tu nga lue ngalo fenga mo auto le ne yaso malo la balo sai te fa malo atu nei tamama tina ma tu mo to malawa le fu lo ma fu mai la to le nei ba ngole aso malo la balo ma fu mai ya balo le to atai nei tamama tina a fa pe foi lo fenga lue nga tofia le tu sunga fa fenga to e wolo fatu tatu tu ya to umalawa ya ba ta tolunga o lo solonga le lei mamanu o to faiva mo to tiute o lo fata si male sunga le pule o tato nanga mal tato to tua ale titi sal a tato se atwai ia le fionga ila pepe awala e tato pokala mi fa sole nei vai ngale aso tala fala pepe malole se fo moria malo fo lo sai tiute mangalu nga matal nei vai aso ta felo ya tu laf talenga tetia fa talo fatu fo ile mamalu Samoa ya o lo fatasi male tato pokala mel nei au le tato no tato i New Zealand ma Australia le wo singa wenga ya a o lo fa wa pe ia le sata mai malolonga i Samoa le songa fua ya me ale si le Samoa tetia tele os malolo o yo le te va ia tu la o le te malolo wa to mo i Samoa sa o le pepe o le o le wo to foi mai sa to e tau mai le aso lulu al vai aso tene ya sa ta fia no foi celebrate le Father's Day o ya wale ftawi foi ma fufuanga ai no matua ai tele o tapenanga lata sa ta baba ai fo ile ngata e kalesia o tono ainga e foi ni solen fai malang facto atu lava me tunu fa fa to celebrate le Father's Day samo ta sina vai ngata wale na titilo tu tono tatu atu lo pepe o le mana ia fo ile ta penanga le sa ta ma sa o le so nga to tele la tu le no balanga Samoa ia wai la tu tele lo fu ia au ngolo langa la to ia mo la tu ma ia malatu tama ia wai pe to ia la tu sanga ai me sena tama ma tua ai fa tai o le fu ile waso malolo o tasi le vai ngata o pe na sauna tele aso malolo mo tatu Samoa ia le fu aso tama so malolo Ioi, o fata wana Samoa ave ila sautina a sautama ia me se foi le aso fa pito mo le fanau e ia la so malolo e to recover le ia o le usu ia o ngama mangaluenga ia tato nei e mala saya ta le ono ta ia o to ia la luna le malulu ia e usu ia la ngole la le yo o to waso teti sao le pepe ta le lola mai mau pe fa pe mai se aso malolo Samoa si festa to aso malolo ini ia wala tele la to aso malolo ia fa le sorti na le se malolo fa le sorta mai le se aso malolo te lo na tamuti ai ele foi se aso malolo la sorta muti io ale ia ni se kalesia e tu watu la tu sorta muti le leipa leipa dei wa fu nei tu ia le aso malolo o le mani foi la na mangai foi singa fu fanga ma ni se kalesia mana ya e mai tale fe unga fo ya wa o valtau sami la sa tetia pe o i fo la songa fo pe o tau fa mai mai vo le la mana ya le fatinonga fo yo asmalo lo Samoa ya wa le sanga te uso to le songa fo le o atolo malo se fatino la unga lwen ya le ya le recover le to e mawal malos ya alwatu la songa fo ya wa to le fatinonga o tiute mafaiva ia o vaenga ia tautua tatou titi sao le tate baba yotu ia e pelo la fonga o se le ni le na pisel ba son tene ia le ngata fo le na o la fo ino top up ia awa to te lo tatou ia fi te le matatu i live fo io o fatinonga items o ena ita masa fatino tono o falsa ia le ngata na le live mai to ino to nai ya mana miala top up o mela na le tautua tatou titi sao ia wa sa valia tual terry ma wa top up titi sao ia ai alu online foi ia ma wa tatou top up alla foi na fo selen ma faina la fo tu click x ana ile my cash titi sao li Samoa ma faina la fo tu the Western Union online anga ile my cash Samoa fa pena foi le ria e ia uma ia au nanga ilunga lo penga tfai langi po online services a company love to pay ai te tangwa la fil le my cash at digital e tau no ia
mfailola ia lea ona e avanoa ia pe te angava ia tatu se le la tatu se ilen fatino las forele vasonte ni tia ia e ile se le ni sa lafo ile aso mua o kuso anga ile numero fitu valu lima iwa fitu valu i Samoa ia le ala wa ma lol tato bacha se lauta la pack and safe ia mal tato bacha se lauta la utolta vali il PP ia fa pena foi le top up lima suta la sa fa tau faloloa o le numero le New Zealand fa nga la foi top up le olu o fatas tolu balu tolu lima fatas numero na sa fa nga le numero over se la we so so ani la foi no top up ai na tau no ula top up le fitu tolu lima lu atasi o nonu ia o tato winners na te lo ia le la fa sota ia le fionga pesta se te miol neva yaso ina infer fa o to ia la to pe fata ia ma pe pa to ia la to ta vale ia ai fa o volta to fa pitone mol masino o kuso titi malo fa te lo pepe ile pisi la tatu la satama ola se tulanga sa ia ilanga ia to tatu watunu fanga ina tatu tua pisi tatu le satama i tatu tu pelafo al mena le fatino online awa ile tawo mai foi line foi le ofisa e na nga ia lunga website pula oi po ilo pa anga te faunga pe faunga ClickX faunga le Western Union faunga le Ria pe faunga le MoneyGram o nga umana mfaina la foto le tu pe anga ile my cash digital e Samoa mai va ia le to telo la to la fola to seleni ya a mata mai lava la solulu a stofias forele ya malasto nai ya na umalo le pisi o la we lo ta puni tele o fale e talai to selen ya na mfaidole ya na ngai fo i tele isi o na ngai mfaina la foto i pe fata wa ngai falo lo Samoa ya tamavoya wa moe mtafao pato ato mantua ola wo fara stay ale wo te alfitu le po ia wale ase si mema fai lona winga la talo fa va tala men sam fai ona la fo nga it falo lo ai fo la to ai nga fa la to fata sa olele malaya taua tele le tautua mala onanga mo le manol tatu watino taua fo ilia mo le to yo i lunga dal tele ia manga ia tu tatu ofisa au fai ana fai ia vaanga o mo lunga o penga te fai langi ia ari si vaanga ton fai mo fa fonga tatu watino la mtanga va yaso ia mo ila to le sa fa so tai mai foi ia e tu langa le fatino ina cash power voi le i lunga o telefoni ia o lo yeta tu al tato titi sa pa mo Samoa e fa ngai la tato app le al my cash em fai ona ia lui i lunga ia ona fa ngai la yeta langa e tango e la foto pe mai lau ClickX ngai te tonu lau my cash i lau app nam fai lo na fa ngai fai lau cash power ia na fo em fai ona ngai ia tu tonu al tato ofisa i meolo yet fetalinga titia i nai mangile in Mota Samoa ma fai foi ona fai cash power na pa fa pele fai now online fai fa ngale FPOS e tongi ai ia pe cash foi ia mo share of sisili mai ia o de sia war fai ngo fiola nga i lunga tatu talo fa vata na em fai foi ona tongi e cash power pa wana mela pisi mate minne la so fuane wala so malolo na cash power ia male tamale o tapa e leo ia nisi meo pisi sa mo e lungo la to fatunga al temil nei ia ai te tonte tia ia mo isi lava tu tua ia pa ia na sia tu tato ofisa ia pe fa so tai mai foile tato numero o lu atasi limono to tolu fa o lu atasi limono to tolu fa ia no so sonia tu le nisi o tato tua lo fatino atu New Zealand malo fa tai talo to tua le amtanga le va yaso fa fa mal tatu watino ya malo la lo sai malo fu fa malos mai se ni so awala fa mal lama wale to tua ino tatu watino tatu te filo tapo kala mi sistema mo mo ai mo ni tele tu te manga luanga le va yaso lo pepe hasta ya titia tono le la to e fa se tatu po kala me porta ya po la surulu ya mo fu se ta update ai man mi tele fa tu to ne yaso malo fa tai mo ni fa ni yaso fo mai mo ya soifo le sunga le pula le tatu company ale titi sal pene fa fonga iai la fionga ia la pepe tala i lene ia mal tatu totua wala wane le tatu telefono le olu atasi li montori toru fa olu atasi li montori toru fa
La tolo to tele la tunu wanga ya tumo tu manga luenga to toile ne yaso fa malo atu tatu pokala mo to le u tu le mate mo wati u to e valu minuto na tale o le tu la tasi tali tu la tasi era watu fo le tatu telefone ngana Britania tatu falinga watu le pokala me lu tau mo oe. Tole, e ka ano furi fai ungol vai asu. Aya, wai anga o mai so. Le leila, manguia ka ano, ai fai se se falo mo morkingo e mo mio oile son fu. E a fia maisi, pe a e levea, ma lea mawhai ona e whainga luenga. E maua whamatalanga atoa i le acc.co.nz. O ti ngana unifo, whawape nei loi le Papa Toe Toe Dental, ma whaongalau Community Services Card, e se iailo nifo i le nao le fase fulu tala. E whaia foi nifo auroi whaai ila ai lau Smile. Susu mai, pevala au mai i le Papa Toe Toe Dental i le lua fitu valu, whawalu tolu o le tua tusi, tolu fitu lima, Great South Road, Papa Toe Toe. Papa Toe Toe Dental, smile every day. O Dr. Chen e mawhai ono fsoso animo oe i tinga o le tino. A whai e tinga lo utua po lo utuli, e mawhai ono e susu mai e whaataita i fuole vai fufo, ai e iai o nai ainga. O lo tau sa eilini sa ngata whaina luenga e fsoso ani i le whaata wino o loa mo le wha i la mānaia o fōlinga. Vili maile official Dr. Chen i le lua fitu ono tolu fitu fitu, lua fitu ono tolu fitu fitu, mo si whaatal noanga. Besusu mai i le lua ono, Great South Road o Tahu. Dr. Chen, le fō mai o vai whaalena tour. Tau mō le aso. Whaalongo ai le whaatinoina le finangalo le atua. Hearing and not doing God's words. Ma taio, ma tā upu e fitu, o le foi upu e lua se fulu maleon. Ai se whaalongo foi i au upu nei. Ai le whaia. E whaatu saina o ia i le tangata valea, ua whaia lo na fale i lunga o le one one. Whaalongo ai le whaatinoina, le fina ngalo o le atua. Hearing and not doing God's words. Fetalai manino, mamala malama Yesu, i le whaai unga o lana la unga i lunga o le maunga. O se whaalongo, ai le whaia, ana hao a onga, o ia lava o le tangata valea. Ai toi whaatusaina, le tangata valea, i le tangata na fausialo na fale, i lunga o le one one. Fetalai manino Yesu, o le tangata valea, ua fausialo na fale i lunga o le one one. Ua tō mai le timu. Ua saufo i tā whenga te tele. Ua angi mai o matangi. Whai mai Yesu. Ua pa u lea fale. Ua pa u le tangata valea. Ua nuti palaina lona o langa. E leanga le unga o le tangata, na te le whaatino ina le fina ngalo o le atua. Fetala Yesu o oea o le tangata valea. O lona winga,
Ua le mauaina le malo le atua. Ua le mauaina foi Yesu. Samoa ese le manino toe malama lama. O le aoa o ngā Yesu e whaatatau i le malo o le atua. Nā o le tangata e whaalongo ma whaatino. E poto maata mai. Whaatuwina lo na whale i lunga o awa lofa o le atua. Na te maua le ola e whaavavau. I to tonu o lau whai ngā malo. I lau nuu malau e ka alesia. Ai maise o oe malou ainga. E mana o Yesu. Ia whaatino e Samoa. Le o langa mo o mia. I to tonu o le malo o le atua. E mana o Yesu. Ia whaatino e Samoa. Le ola loto whaamangalo. Whaatino nei. Le ola loto alofa. O oe o le tangata poto. Le ola loto le lei. Whaatino nei. Le ola loto maua lalo. O oe o le tangata ua whaatu wina lo fale i lunga o le papa. Ma le loto ono sai. Whaatino nei. A e ola wha maua lunga. Ola taui masui. Ola pepelo. Ma ola wha sausidi. O oe lava o le tangata valea. Ua e musu e whaatino le finangalo pa ia o le atua. E tau atu i le mālaia. E pa u i lalo. Manuti palaina. Le tangata na te le whaatino ina. Le finangalo mamana o le atua. I le neifo yaso. Samoa. A pe a sei e poto ia. Ai a pe a sei e whaatino ia. A oa onga ma le finangalo le atua. Ma e ola loto lelei. E ola loto alofa. E ola loto whaamangalo. E ola loto mama. E ola whaatupu file mu. Ma e ola loto fesoasoani. O alana. E tau atu i le ola e whaavavau. Tātou te tāra. Le atu wai. Whawhetai. I ala ese i le poto ma le valea. Mātou te maua. Pe ao mātou whaatinoina lou finangalo. Pe le whaatinoina foi lou finangalo pa ia. Fesoasoani mai alo wanganga i ngā ruenga Samoa i le nei aso. E manu i ai mea uma. Lou lava suafa Yesu lo mātou alii ma lo mātou whaola. Ua mātou tatalo atu ai nei. Amen. In this update, one of New Zealand's largest employers has laid off 44 staff. Fisher & Paykel Appliances, owned by multinational group Hire, has confirmed the redundancy. It's for different teams, including customer services, sales and its warehouse. The business has told the Herald it needed to decide how to respond to a tough environment. St John is facing a massive spike in demand, and the Health Minister's reminding people of other options. Calls for ambulances have been peaking. Phone handlers last week receiving 111 calls every 20 minutes at peak. Simeon Brown says St John's are pulling resources together and working with Health NZ, finding ways to manage the extra pressure. He says winter is already challenging. If you need to see a GP but you can't get an appointment with your own doctor, there is an online GP service available 24/7. The Education Minister says the new school solar program shows the government is delivering on its promises. 500 schools will start receiving solar panels under the $30 million initiative. It's expected to save each school $8,000 a year. Erica Stanford says their approach to solar differs a lot from the opposition's. We're a government that actually delivers. Not only did we announce solar on schools, here's the first one, and we're about to roll out the first 500. Right. So we're a government of getting things done, not making press releases and fancy strategy documents.
Israel's Prime Minister's rejected a US-brokered Gaza peace plan. Hamas last month agreed to disarm in exchange for Israel halting strikes and withdrawing from the largely destroyed Palestinian enclave. Middle East Institute senior fellow Nathan Sachs told the BBC Israel's upcoming election is probably front of mind for Benjamin Netanyahu. He's saying this in very bombastic terms. We will not give in, etc. And he even continued and said, so long as I am Prime Minister, there will be no Palestinian state either in the West Bank or in the Gaza Strip. That's news. In sport, former All Blacks and Crusaders coach Scott Robertson has been offered a 4-year deal to coach the proposed South Island NRL side. The Orcas, who would be based in Christchurch, are still at the bid stage, but speculations mounting a 20th team will be admitted for 2029. Orcas president Sir Graham Lowes confirmed their offer to Robertson. We're well aware that he's not coached rugby league before, but he's certainly got a good handle on rugby league and has had been looking at it closely and studying it closely for a long time. That's quite obvious. Jannik Sinner has pulled out of the Cincinnati Tennis Open with a right knee injury, disrupting his preparations for the US Open. And Minnesota guard Kayla McBride has broken the WNBA basketball single game record for 3-pointers. Hey, hey! Y'all know the name. DJ. E vai vam Fiafia Mai mo tātou le uli le ua 5 minuto te nei le July jasi le July muri muri le tātou poklame pe ona tātou mafuta i foli ni asonga fua le fa malo ai el poklame malo la vale onu sai o ka vai le uma fo le asonga fua lua pasi o le taimile ni o faisi te le vavi faisi te le vavi la vale lo aso vale lo taimi al fa malo ai mo tātou ona o le tulanga i ngā ruenga o whianga iei ma tātou ia toi fa malo to le tapo inga anai tamama na tinai mota malawa talo fai fa pe foi i la tolo mafuta mai moto tangata matutua o mota ngase lo to telefo i la tolo mafuta mai nunga tatu pokalami fa fa i atu mo te fa talo fa atu tatu pokalami mo to ma loa i atu to i ali tap wa i fa te fo te talo sunga fa fa nga fa malo atu tatu pokalami atu to fa lava foi si to vine nai tau si ai nga ruenga le li i o fa malo mo fa tai i le to vala wina ele fa ngofie fo nga ruenga le tua ai fa tele to fa loto mo le sai i le fa tan wino nga ruenga pi ona tofi auto i ole tom fa ila fa mal au
ia ina nisi o nganga o niso i lantou mo le atua malona malo ia e ala le afiong pa ia le atua fa malo atua ila le tatu pakalami atu tau fa malo atu le tau simtanga luenga po le sunga whawhengainga o le kalesia e whakasai Queen Bay ia ma le au nang foi ma le tautua pe ona i po kalmwhanga solo le aso nafi ta si le kalesia whawteitele foi le whangaino le tautua ma launanga ia stama i au nanga lava titia pe ona ia tātou panipopo, cinnamon rolls, tātou German pan, whamalo whaatai. Whangaina fo le nei tautua ma nere au nanga ia so sani atua inisi vaenga pe ona wha mo le aso nafi whafteitele talamua no toa malainga ia whaftai fo le langolanga mai lunga tātou poklame whamuni fo le atua ia ante utou ma le whahai pe ona le tātou poklame whamalo atu le au nanga ma le tautua niso le atolo whengai mga luenga i lunga le upa do dash tasia au nanga o matua pisi tele yo matua pisi tele ia i le atolo kili vaina fo i tau maftanga i tono ainga whamalo atu le tātou poklame ante utou paua le mea ia ona sai tātou i le anga i atu lea ia e momoli atu ia tau maftanga ia wai ele whaingofi kamba fo ila le kera koe moli akule o kale ainga ala whamei pimwhainga kili vatu i whea whena kili vatu i whea ia o le ona sai ia male whamalo amala tu lusi a seve mal fatu te pora mas se vola não mal tu tua pe ona iai ia mal tu e kalisi e fakasa ina i manreua ia sanga le foi ma fanga ina le tua ti ti el foi ngona viaso pe voli tatu e fakasa ina i way mouth ia fa malo atu malo lava fa te foi ele to fa tu ina foi sta mai tu vai e fa unie le tua i fo fanga tu ma fai valo fli malo fenga i mal tatu ante no valo minuto tele tu le tasi fai le mula i au fo fanga le wa fa fifia tu le vai va mo malo tatu ante no oh,
Fulwalo minuto tenele jula jasi. Pa mafana oi Fiafia Mai vaiva. Ele le foi yanso le maftuma le tatu wa tino. Ya basal maftuma na tatu ai nga Samoa lo fengai mamalo lo ngale so malo lo le Sautama. Aso nga fu le nei. Ese le man yo Samoa. O le oso le asafa manatu mo oso le so malo lo. Asatina malolo, asatama malolo, asotamaiti malolo. Dato ina yele se meto se malolo. O mana vali tina ile asa fingaluenga le sofu. Tama, le fo ta pena la satama ya tema. Ia uma fo ina faila usuki pa e malusuki au le asa e to usu da so fua. Lono vinga tatu le se meto se malolo. Pa nga lili aso fingal wenga. O ni te fu wa avini wa so mai. O ni wa so livi. Ni wa so te malo lo le ye pe mai la sa. Ya ai mana ya Samoa lai fa ya malo lo fa malo te ni sol tatu wa tino. O la tu yo lo mafuta mai nei avita vale ave taxi. Pa talo fati ya te to lo mafuta mai to ta vale fa mele manino le lei. Le tatu le jol tasi ono tesi mal tasi. FM malo fatu mo to. Ai fai le mu fo wa lau te loa o le taimi landei i le malanga ni upolu wa matua pisi ala ia lungo le wafu pisi va fo ia mo tele sala fai anga i mai upolu o to o mai la upolu e mai fai ngan wenga ia mai se fo ila upolu le sa fai ngan wenga sa vai le lau te loa wa matua to e pisi e tele tato pisi fe malanga ingala na o asola i lungo le wafu na le o te to ho sa mo te mini le no wa ia tu te le swinga fo le lungo le waf I lungo waf o asola o te le fa fonga mai ia le sunga ia altina tu puola o aso fa pengi oka e ala o te do fo le to te le tato o le fim sa ia sa mo le malanga mai se io o la nga pa le kiu la le sa o ke funga le wa mata nga solo passes e ka kala lo le fai koko afu ili le la waki faf. Mankua la, o aso la sa fai le pa ua mea fu ili. Pa ua mea la nga, toli. Ka ke manga kuwanga la le. Kuale popole i nai tamama nai tina matutua. E o i whanau. O isi ka maiki e fafa i lungo le ua. Pea o le kumu. Ku i lungo le ua ngā pālo la. So, yo usi ka ngaka e whaafiofi ko le vai paipa vo i le pau po le ala po ke whaku a whaamamingi ngā le vai paipa ngā oka e makau kia pau ale me i ofi ko kongu o leisi a ngā e kongi le ako vo le lunga le vai paipa lunga paipa ngā i ngā ia a oso mai ia pau ale me i ofi tau whao ngā waa to a tele lau sa vai uporu to a tele Ile I whaingo whiringa, awa I teimi whi malangai. Si o moila li pākanga o kāwali, ki o kāwali. Whaila le vevesi o kong, ale vevesi akula whafo I le mele, le whai ako le ki o kāwali. E le lele vai teimi nei. O leo au tilo atu, wa makwa seki ale whaingo au asola. E ala kua le paka o taa vale, le ki o kāwali, alua kurunga le ala tele, wai a mata atu o I tutono le kua ko le pāfo, inga inga I muru whangua, o le whaila utala I uporu. Alua ko inga ka miloange alua ko alo le kiu alua ko alua I ko I falaka usa ala ka mila ka savari fai mai ia ka avali ko ki kio o ki ngai walu laka ko le fale I falo luanga I laka mai ngai mut fonua le alua ngai falatai e ho ngai kiu ka ke fiu savari manga tuala o tama ye pito iluma o kamanga le stand by I confirm sila ko pukin fo ile ya lu tolva ka ke la wala inga ia stand by ya kuale la kuanga pese fulu lima ta vale fa ko aka mau ala ta vale fo ile ka ngaku la wa
O le ua wha mauti noa la tu lako tiket fo ia lewa. O kua piko kua. Na au mai lola ia le e oko mai ala kamanga tau le piko mai au mai kong le pa. Ai ka ke sau fo kong le pa. Wa i makawa le fo ilia. Ala au le ai lengi ele i kusa la ele i mauki ngole le alu va. O le kong le ka ole pa. Ale winga la utala fo ile swing ala wi tato. Fa te fo ia swinga fa nga malo e mai fo ita pena nga fa nga malo ya sola. To ita pena wa vai atu titilo tu ma na yo wa le il tato wafu, wa le fale, wa le awala o meta pena ile malanga al tato sa vai mai pol. O polu sa vai. Au la wa ke mi oka. Inga nga fa. E si do bakua, e si ko inga e kalo fai. O ala o me kupulanga. E o me kupulanga fi o mai. Fi o mai nga vai kai mi. Ia ka ke filo me maka ikai o. Wala ka ke kingo la ki fuilia. A ka o mi pawal me o disi nga me manga ai. I leu fe malanga i lungo le wa. Ka ke de kinga in ka ke fa nga ka vai ka ke safari. Wa man ko lo fi o mai. Sau ku sau o ka o mi ku disi piko. Ma kwa i fa fusiala. E pa wa isi kai mi ka wa e lungo va odisi. Ia ala wa ku le mai ya. Es fai de sau ikua. Alu waku o mi ku le pa paipanga sei. Ia lo mane le vai tai. Le mane le vai tai mi. Ai me sala kama yo aso malo lo wa fai la utala. O aso malo lo. Wa yo ole aso malo lo. Aso sa tamatu mutumo sfalili. Aso to nai. Mai sala va mo mal vaus. Ya sto nai. Ia pe uma fo ia sto nai lanto. Fai malanga fa popo va. O olola ia le aso fora so malo lo. Ko fai mai la uporu. Eu sa va ilanga le ko mai uporu. Oka. Oi, como po? Ia ole ongo saia. Ole ongo saia. Aso langa. Ke minga dia Amerika male o vadi. Sia vadi sis. Ia o ia vadi makafi e lungo fe o ma ila le male vivelo la. Ele se fia vadi langa boxi de foi le vivelo le pefu. Ia le bo te le swinga ngi vai kai mi bo pulia o ila vadi ai. Pore ar ko ngas kai de vadi de quiz. Di ko isi nga mi o le makafi o la au ma ia mi fio iva au di le ya au te mana tua ia le sui fai pule le ua le fio nga ia valoanga tasi le tamali isai longa fo lan tau toi la vai te mi lungo va le ua fai pule mai nei ala tau sifo tasi le tangata na matua i longa fo ilana tau tua i lungo mea ni o va ia si i o olanga pisi do la ta vale fo ilia Whaanga mai loa kama makukua i kapkengi masu kapkengi fu i o mai au le tike. Ele ia se si e fia vivis. I o mai loa kama matu i lalo le vaavu i le whaasolo kawa. Ia vai e kuala ia i kapkengi ma whaasolo va ia tawari tonu. Ia ngai vai keimi o le pisi mare. Ia alu mani ne vai teimi wa tele swinga. Tolo le tatu wa tino. Ia o le swinga ia wa iei o le tausanga marsui. Lea vai temi masui, wakako kilo vodi sasa le AI de sasa i pesi. Wa makua i sasa le AI de tele o pesi le woi ai. I or swinga lantou. O le winga la utala or swinga le woi ai tatu le vai temi. O le tele o pesi le tatu whalongolongo i ai wa pingi le AI. Wa sasa mai le AI de tele o pesi. Ia, i ai kaimi kako ki alwaru. A tonu e alwaru di to ini whaatunga au wa whaonga maa pesi tu wai. Ia wa pole ai le ia me tau musika. Me tau musika mo tantou. Ia sui e fo fa fonga tatu atno. Lo su fa minuto te nei le tu la tasi. Le tau tu la udanga si fonga radio Samoa tasiri ba tolo amo fa malo atu ya tila tole na wanga ia tu am tali nga wanga tu to le au le sanga fo.
a e fia I lope ono lo fia lo fale I lo longa. Si akilo fanua I le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council. I lunga o upenga ta whailangi, si akilo to atu si pele ono a fia ngō fielo mau tai lo longa. Talanoa I lo ainga I me whai pe ama mawhati munga. Wha mama tewo tu a maota, tātou te le pōrea le tau. Ai mawhai una tātou sa uni mo fisuia I ngō winga le tau. O lau sa onga le mu I tai meo lo longa mamafa, o lo o yo lava lima. Radio Samoa. Taslima iwatolu. Amo. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. E whaingo fielo o langa, pe a le leilau wha Peritania. What's talai na neia vanoa e teles talai I le Dynaspeak, moa o onga wha Peritania. A onga fua e ono fumau I New Zealand, pe sitiseni New Zealand foi. O le a amatalia vasenga I le aso lua fito o Julai. A whai e te au mau I Hamilton, Palmerston North, Lower Hutt, whaapea Wellington. E tala whea ngai le Dynaspeak, e wsosoani mo oi. Wili mai loa le oiva, lua lima lima, ono fitu whaatasi, lua lima lima, ono fitu whaatasi. Betana I ane I le upenga te whailangi. Info Dynaspeak at twoa.ac.nz. O tau sa ili se sa molo ainga. Po tau sa ili sa masini tutua pe le Hilux ma le Ford Ranger. O leo au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatu atuanga I le kaseti, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Manu maloi se pepatala o loa mo au whaataunga I le Pack and Save Ball in E-World. Pe o tu fua foi lau tāwale le bango le BP. O whamurianga nei mai le DC Sao. Pe a e maloi ala tu sei I aso whareile te tasi. Lafo sau topa tolus fultala pesili atu. E maua I lo wavroa I le sei. Whapena foi pe a lafo sau se le ni e tolus e lau tala New Zealand pesili atu foi I Samoa. I le MyCash a le DC Sao. E whaonga I le ClickX. E lima whailonga tai se lau tala shopping vouchers. Ma le lima petrol vouchers ta I se lautala o le aseina I aso for reile te tasi e ia inga o le rei whaapitoa seki a Digicel. Tā alofa Samoa, wau le nei o kāsputi alu, au wale suia le ngila wau le kio. A eva mai I le se furu lima iwa kolu, a mo, Radio Samoa, vevela a. Oka Ruta Pei a pelo whaku Sewa ai a ke oe whaku a se furu lua o kausanga E ke lei kai lava ma e o na ngaku langa Sewa ai e lei ke ale kawhi o lo usu pe Maku ai e kaukalai kiki ke le se Ruta Sa o kua ku ngei oe ke alu lea onga O lo pa se kai au malava
le kupe ke ai ai pe a ka le malolonga. A ole ngei ua e kaui mai ai lo lofa sa fayaku ya ke oi. I lo sauma au mai le ngei ka ngaka. I ko kongo ka ko fale. Po fiasa ka ai. Ruta. O ka ngaka ka ai o sisinga ua e sauma e lave la bea mai ai. Oh. Makua ke lele ngei avenga ua kau ave ngei. Usana le mama futana ontela nona e alofa monia ia ita Daddy Talima Talia Maua Oka Ruta Afa yaku o ngā kapungi leo lo uku Wa ei loa Ngei kei wa uku waku kongi o i fafo Wa ei loa Wa ele ngā kama Sole Pupula mai o maka O fea sa ungu uma so wai Sei ba ai lo u Oka Pese pua ai vau Lala mea ole oki ai Ka ingo ingoi Ai longa e ke mau se a inga e whaise sakai ai e so ka mama so kinga Ai longa fo ia ke iloa la langa se ako Mako kongi kia pula e whai e se maka Ai longa fo ia ke whai ngā ruenga E maua mai e se kupi O ke masalo o e kongu lava lea O loo omo ai ngere kauranga I le soli ange, soli ifo, soli aku, soli mai Ma leilo loa ai mea ko kingo ka ngaka i kauranga Oka ruta O ke masalo so whasalanga lea O ngā lo leo sky Fale tupe Tele o Samoa E telefo ile faato ana Ia leisa Daddy Talima Talia Maua O ile tupe Male mau oa A one alofa e fusi ai O mafutana E pei ole alofa O sineitama Ole alofa O sinei tama E pei ole alofa Ole tina i le tama Hei Ia malo ole ongo sai Bisi luki sua E whanongolongo ni le pese lea E whawhango mai a te oe ia Ia ngai o mākua I lawa I kaimeo era I kiki a Patu fo I ole oke Whaingo ole oke Ia ole nau ta ingo mātua Ia latu whanau Ina ia maua latu ngā ruenga le lei Ia mali whiwhiri ngā mākua Fo I lele ia I ko I ngā kama e mga umia Mar ko I ngā kinge mga umia Kama ia le lei ngā ruenga Ole tā uala La ngai ile taimi E lea sau te ilona vili E tangata na wala umai whai mai O ia le fifi le pese lea Ma kalongo ole ma whasoa Whātua le tāu le pese O le toe whangu mai o vai teimi la O no le vai teimi o tere swinga
Ang ofisili do la ye. Ola sa oe. Ola sa oe va ai vai taimi o le titi ele faia le lo ainga. E se ta o le oto lo a lo ta mamalu tina le taimi le ta penanga o la fa na malu ai. Io ma ia la fa so le so. Fa ala la tulanga le lo le mana te fa ngolongo pesi fa mai. Se langa ki do ko ma fo nga mea. Ai o le winga la tala foilia. O le ta o le toe fa manatu ya toi. Pelo le hotel ta mamal tina ve te mila. E tilo. A o foile ya toi lo fa lo fa na u malo to lo malo fa na. O mea foila na la te tango fa la fo sa fa longo. Sa o upu tu ngutu ma upu na e fa longo ye le hotel ta mamal tina. Le ala wa matu fa lo to lo fa lo fa na. O le ala wa ngo fo lo fa ye lo fa nga. Ma vai le manga ye ke lo fa nga ko le pese mota se. So o asola e fa alonga kulo ye lo maku fo ile lang kam ai mai se mingo kama kengi fa alonga kulo wa fa pe me wa kauling o le kama kauling o ai mai se la kama ngu male kupe ka fa alonga ko malolong ya fa le ya la ya le o ke ale lo maku fo ile ya la longa ko inga fa pe o ya la maku i lo le me la kama kengi le fa ya fa alonga ko ya fai fa le o mea ngai ke fifia ke ari pesi ya ka wala pesi la fai pesi ruta ya le wa mai o so la barkele mo so la barkele o kanga ka ayo sisinga wa e sauma o ke lo makua mai alange ka penga la nga sulele wa o foi o upu ko inga mo makua ya sola a o nga o ke ele ka ya fifia ele ya fe yelo upu lo makua a bilang kama kingi ai se o le upu le lofa va ku le upu le lofa e va kulang kama kingi alangi mo mua e fai fa le me fe awi e ma ya ba langi le fai nga su dele la e so o e fia aka o la warkele ma a le ke va ye le po e le ka pengal me ke mo ai ye langi ka karka nga me le ai no e kama ke lo e u kuolo uluma fa nga mo ye yo leo que haga lo bakuela kama kenyi ya kinga yo olisi kinga la kala kama ya yo manko vota tu samo e la kala kama ya ainga ya ela la wa kwasi kenyi kalo fai la wa kwasi kenyi siang kama kenyi ala fa longo mari ainga ya ide kai po yele lo bakua ela la wa ya ora kama ya fa de ingao ia manga ai ko o mai ia si manga ia la fa pe la kulang kamala kiki ya mai mam na le ngova yo o ku va ngale le la lo va vai kaminga la o la ku ai ke la ku fa ku la ku mo va ngai la lo va vai mo la lo lo ma ku oi mo yo ia le lo ki le sama ia mai ia le lo ngiu na mai ia lo ngiu oi ngiu le kama a ur soloso kusala wasu ha mai a wanga la ngiu ai le fangua ai oso mai ku mai kar wai la oi la le nga ma wa o lu ku la va ia vai la lu sawinga lo makua ngana ka kala fu do le oke ala ngi vai kai ile ko mo le oke le ka ilo i po ko mo le oke le con le ai a kai mingi ngale masau ko le fa mai ia ma ua masia o le ska mai ke le ai e korupi ki apolong kamamlo ki ngai luala ko pusa isa kumal pusa isa ka aki pai fu la ko va fa ko yo ke mi vingi ya mang ya la ko fa ka o ka merkalo makua ia fa lia ska ma venga fa ile ki lu mi siaso ki lu mi siaso yo ku e fa pizza la se fa ya ke o e fa ko asu awaka esse ai nga pizza va ku ngai fa pizza la va ku la de ya o vai kai mi o ko fu nga ka le u ko inga malu makua ale ka o le pua ama makua ma se pusa pi ma ave le pi su fu le ko pa ma le ko malu au makalo ile do ka malu do malu makua la le fa ya ko inga ka malu alo makua le ko markeu ku si o lo pases pasanga sa o do malu makua kali lo marka male poela le wa male ku ala kai mi nge a ka le malolonga ko lua pizza la popo e va ku il pizza hut ka mi mai ai lo fa sa fa ya ki oi i lo sa ma au ile ko mai fale moku la le i ko ko male va fa ngoka ia mal pusa isa ka aki ka ai
Vai me maluma ko i vai fale lei. Es kama fenga ru mai ngangi mai ir ko inga ma. Kanga ka ayo sisi. Ma vai po ngala ko pusa isa ka aki nga evi Samoa e ngai Samoa ka ko ainga pusa ska. Oh. O ia le kari nga vai de wangi wangi mali pusa isa ka aki ska mai. Vai ia makau ki. Ia ngale alua ko ska mai ki vai ia. Vai ngala ko ska mai ia vai fale lei. Fale lei a feo i fale lei ma. Ma vai pola me ka nga fai. Ma vai ko pusa isa nga vai nga mai ia evi Samoa ma ko bueno. Eka ia malo swing ole olanga ile ko mo o ke ya sola ngale mau aku fa mai o la kamakinga lai fe o e mau lu bako le ulu ka mai de ulu marka ko salu di mala le marka ko alai pare o ngo for ka ko alai o uma upu sa fa ia yang afa dua ia la ia de malanga ia ma ale o makwa ngo o ale o la le makwa muso o ngo la kumu ala ke mingi makwa de ko ia se ma ale o ai se a wa musu ke walang kama kengi ia po lang kama foi fa pe ela lu ngo foi ole ai o vai o se upu o se ma ale o se fusi pa aya mal pusa sa ka kia mal pusa sa ku ya malo o me ka ku ke koi kilo ke le or swing or sei fuanga le ka ko ia o ka se swing nga ke ia or kapenganga la yul fai ponga o ka se fai ponga ka fiolani pa fisanga ai nga lu o ka maka ukia ia ngal umaka apela ia ta vai la manga il ko fa manga ko upor pese motato to e mai li otele ka ruta e se lo fi pese dia e ko fa manga ko mai oki pe fa ko anga isa fa nga ukengi o ye kai po ye da se fa ai se fai ngo folo ko rua ha la ko sanga ia aya awole oke forkinga oke or kama ala me ka fi do oke ale oklanga ia la ka fi oke ka ko kama fa ngale oke o tina fi lo usupi a wale fa ngalo le oke o tina kama anga i mai fe oke ka lai kiki kele se yoi ko fa fang mo oke de kau i dalo sawa le lo tupulanga do ni vai tem sa o ko a le fa le o la ngona tatu matua ele la ngona le fa na le me tau na fa pa se kai au ai a fa pe tu fau lo winga o le se alo pe ke ai pe a ka le malo ia pe nga ko ngi vai kai mi ia nga ko so la maka ko pa anga fa ko fa pa yang ia o kai fa ka mai i lo sau ma au mai nei ka maka i ko ngor ka ko fa oka po fiasa ia nga ko so la vai kai mi nga le wa so la ia ko aongo ka mai ke fa ka fa pa ia wa vai le manga ole okay ka ai o sisi nga ole okay fa ngai fa wa pea la ngole puta ole na e a mai e matua mo tatu le whana. Ia, le ase au ngā mo oe malu a inga, e tā ua le whangu tatu matua. A eise me te mana umia, lo ui orko inga malu makua. Le ase fso swangi orka ma teadi a ka ika malaka a inga. Ia mai le kala lu makua. E a lale whengalau whanga, oke iai. Me kala ko inga. Ai o ka malo, ala lau mea ngai whai. Ale moe, ale se oke. Ia oke roa, oke a koe marka malo, ngale malu sin maka moe, ada le fese. Yo e vai vanga le uli la tau mo le malo tatu wa tino awan ngali atu tatu sumpo le faina nei fea i stamaki le holna na stamaki le fea nani e fai e fo i tatu sumpo le afleono le fea e asuma ile le fea nani pal tatu sumpo le fea nani afleono le tatu holna community holna na stamaki i otara afleono ia e se tatu sumpo le fai i le ono le fea fi le fai ia nai marukau ia fai foris kako fa malaskingo o ke lo fa malaskingo o mai la ia o mai e fai de due la ko ma fai ele mingo ie mal pipeo kako ma fa fa ia awan ngalo tatu tusi le va fili fits futala tatu tusi le iai mau tatu tusi mo oe le va fili marsonga ia telefo ile or ngana lo iai ia mau le vala mo tatu telefoni o le tolu fit taslima tolu fit taslima tolu tatu telefoni na fai on so tai mai iai mo le tatu tusi le na le va fili ia pe on iai tatu tusi na lua le o to se filma lua benite talo li tu la lua. Malo le soifua manumia le tatu tunu i le amatanga le nefoyaso o te whawhiloa i a te oe i a pa anga umalama le tatu por kalame o le areto le ola
ele nei foi aso ile lo fo le tua o le roma lo na upe ono o fa upe luas full tolu fa pea awa o le oti o le totongi lea o le angasala a le ola e fa vavau o le mea fo i fua ina mai lea a le tua i lo tatou alii o Yesu Keriso a le upu ile nei aso e fa pea o le fa o la tanga e le fa tawina o i lo le fa o la tanga le ua fai Yesu wa tatou mauai le manuia e fa vavau o le mea alofa ua fo ina mai e le tua mo tatou e tatou te mauaina e au noa ma se tau e te tau tutongina e mawhaina e whaatauina mea umalava o le nei o langa so se mea lava pe a whai tele ni au tupe ia e mawhaianga e whaatauina pe a whapefo o se milionea whai ona whaatau lo fale e mawhaina e whaatauina le ta vale tau mata e mawhaina e whaatauina le whanua mawhaifoina whaatauina e le kungu ukako se waalele a oanga makua whapukua tatou tupe ma whaingi a wala le lei whai ai e mawhaian tatou whaataua le waalele e mawhaifoina whaatau lau to lua o ki roa so ngei o ese mai a so ia sa suere le ko lua ia mawhtanga o so ngei ia o mawhaifoina whaatau tupe ia to lua o isi tangata e mawhaifoina e whaatauina le mamalu o to finga o le kupe ai makua mawala makele ma taua le tupe peitai tasi ale mele mawhai ona e whaatauina i le olanga le nei o le whao le tanga o le mea alofa lea e le ai se tau a wae ai le tuspa ia o le o ngatu tonu o le wheau le tuspa ia o le tua ua na foa i mai lona alo mo le lalolangi o lona soifua o le taulanga lea o lona toto ua totongi nai le tau o le whaolatanga ina ia maua le tangata ia le manuia e whaavavau bo le ola e whaavavau e lua la me taua e winga i le nei mea alofa mua awa o ina mai le whiunga pa ia le tua mua o se mea alofa e matuata unga tā lava ma ana ngata awa men tua fo ia e alue whapese sa uopo o se si te alofa lava ia e alu whaatau sana mea alofa tā ua ia te oe e te alu whaatau o se mea alofa ana ngata aso se mea alofa lava ana ngata o le taungata foi leo le mea alofa ia i tātou la o le mea alofa le atua au mai mo tātou o se mea alofa ana ngata taungata ke le kau a wafo o le alo le atua na ia foa e mai mo le larolangi ele o se mea alofa taungofi melo na lua e winga i le nei mea alofa o le mea alofa o le whaolatanga e le mawhai o na avea mau meto tino se ilonga lava e te taliaina na winga e te taliaina le mea alofa le atua i le whātua i le ane mo fe ubisfulua vai mai o ilato uma na talia o ia ma whātua i lona suafa na ia vatu ia ile manuia e ta ua ilato o whanau a le tua so le autura mo o le awhilnei o le mea alofa le tua e le ngata i ngata ngata e ke le whaatau i ni tupe e te le tutongia i ni ngaluenga le lei kasi ale kau te whaatau i nai e te whaatau ina i le talitonu ma le whaatua tua i le tāua o le mea alofa so mo o le asal nei e mana tua a whai e komo whai ko komu i whaolatanga i ni tupe whaatau whaolatanga o nisi whaatangata komo whai tutongi tupe inga ia maua le ola ma le manguia e whaavavau wa o mari tusipa ia e le ai e ke le maua ma e kukungiinga le whaolatanga i ni tupe po o se a mio le lei ai te maua le whaolatanga i le whaatuatua i le ngaluenga ma e alo na alo na saunia mo o lunga le satauro i Calvaria le tua whawhitai e le ai ni a mātou tupe mawhaina tutongi na i le ola e whaavavau ai whawhitai le taulanga na e saunia mātou te whaatuatua i ai mātou te mauai lea mea alofa na e fua i mai mo i mātou whawhitai Yesu Amen. Whaano no tele olo uanganga a over ai i le tele o tangata muli atu ia pa ala a le atua ua lafoa i lava o
talofa leola Fangu ia te oe o Yesu le leo mamoe pa poto o iso o semea pete le talia e anga le pea o inei ia iso Tongi leola o Yesu na mai alua tala ia tu o na swafa o a tu pe o ni me fo i fai na tu fai atu no o na mai mana oi Tongi leola o Yesu na mai alua tala ia tu o na swafa o a tu pe o ni me fo i fai na tu fai atu no o na mai mana oi soe ina tula ia Tanga nei loa i letu sipa ia Kai tau loa ia malama Papa ia loa maleo langa Talo pea ia Yesu Awa e te fefe pe e tenga tete O so i fua le siri ese Ati wha poto o e iso o se mea E te le talia e anga le pea Foki nei ia Yesu Stoki leola o Yesu nau mai E ai whawhanga mai le o whepesele nā le ola I wā venga. Te 5 minute talo li tula I lua tō lungo tō li pokalame la rete lola. Sta mo whtanga whale nganga nā mo tātou le ne yaso whaaftik tele sabole atunu pele. Tali eino li pokalame I lo maoto mlo lau atunu lo whawhenga luenga. Ia mbasi fo itono lau tāwale. Vaenga o le ne yaso sa e mafuta mai iai. Whaaftai li tātou pokalame whale nganga o la rete leola. Leo tapena mai le tō whaia whonga mua se Manu Francis one a wale whaowino le tātou pokalame si pa istemi le Fiafia nā nei. Tau tōna fo ina I whanau leo ako leo atu e piki nei tamaiti. Ia waile saonga le mūrunga le tele whau tau tau le tātou a e mafuta mai lunga le wala o na sai ma mau pere tō vai. Ma whau tau tau le tātou lunga le wala a wale whawhoi ino ta wale me tau tuana nei te whanau ia nau atu wale a onga le whau tau mani mali tau ma whanwhana ia e tatau ana e wawea le piki ia siau whanau. Tātou whenau le aso a tau le lofa mare anga leo le tua maruia tō maftanga ma le tō whaia whangamua leo whatasi mai soi fua mai maruia. Radio Samoa. Taslima ivatolu. Amo. Tole, e ka ano furi e whai ungol vai asu? Aia, wai anga o mai so. Le leila, manguia ka ano, ai whai se se whalo mo mori kingo e mo mio oila song fua. E a fia maisi, pe a e levea, ma le mawhai ona e whainga luenga. E maua whamatalanga atoa I le acc.co.nz. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tongi ta I vai aso, lua vai aso, pe ta I masina. O le sleek cars o le a maua ai le fsoswani. Ua ta pena le au whainga luenga a le sleek cars, mo oe malo a inga. Aua e te popole I se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sfulu I le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani I saute, vili mai loa, I le o lua tasi faa, fitu lua selau. Po le o lua o, faa lima, tasi lima tasi. Le Shine Dental, susu mai I le lata fale fau. Po te le mamata ngofie, il faya fole siaki au oloa, fa apele ni fa pie tasi. Moe wale stella mai o fau mai I le Shine Dental, I le na le lima selau I vai vatala. Faya fua quotes mo le wins ma le ACC, pa tasi ai ma le fai fua tong fitinga, moe sful walto sanga ngai lalo. Le Shine Dental, hafia mai loa I le 575 Great South Road Manukau. Telefoni 252 252 Shine Dental, your smile, our passion. E ia inga whapito.